Kha zei khuaman selaw nizan i a tlang ka tarmi kha hi kan tlangtar hi a phi ai chuah ka duh te dingmi khi si. I Rome dal 12 aw atu ka rat lai ah hin mahi nan catlang ta hi ka zoh Rome dal 12 caang nga kha si tikah kan zate hin a piangtharmi paoh cu Jesuh Khrih ah pumkhat kan si timi cacang kha nan tar tikah ka vun duh tuk i Rome dal 12 kan chim lai tikah khan zei na thok hau cun Rome dal khatnak khan study ka tuah. Rome dal khatnak kan study ka tuah i dal khat, dal hnih, dal thum, dal li, dal nga ka rat tikah dal 12 tiang ka study ka tuah nain maka kha zan nga chung te lawng si tikah a zeiti hmanh khan khi sullam ngei ning khan cawn awk kha ṭhat lo ca khan mah ka study ka tuahmi vialte kha ka chiah tak ṭhan e kan caan a tawi tuk ruangah khan. Asinain atu i kan zohmi zong nih khin khi a phi khi a chuah ṭhiamṭhiam i mah duh ahcun Rom chung bak khin dal khatnak, dal hnih, dal thum, dal li, dal nga, sarih, kua, 11, 12 khin va chuak a si lo. A vei hnga nain kan caan kha zan khat ah suimilam pakhat, zan kha suimilam pakhat ah ka van ruah i kan va ṭin hnu ah khan ziah 11 rumro ahcun na dih ti ka si ziah 11 rumro kan fanu kha pathum le cheu ah tho ṭhan ding si. Kan fanu tho ṭhan ding le kei zan ṭim nan sining kha kan van ruah caah pei 11 hnu kha ka kal ngam ti bak lo cu tiah ka ti. Tuzan cu pakua le cheu ah kan van thok i 11 ka vun fai deuh sual zong si le a ruah zia kan van i thiam lai i khoika kan kalnak kip ah hin a caan le a chene kha zoh thiam khi a hau in ka ruat i hika hin a liannganmi khamhnak ti kha ka van ṭial ṭhiamṭhiam lai. A liannganmi khamhnak kan huaibuat a hmet tuk caah a lianngan kha cu a tlum ti lo i khamhnak te ka ti. Hi nizan ah kan zohmi kha Pathian nih minung a kan khamh tikah hin kannih kan ruahnak ah biakam hlun chung i a ummi pawl hna kha lamdang in rak khamh hna. Cun kan hnulei hrawng ummi kha lamdang kannih pawl hi Jesuh, Jesuh chuah hlan paohpaoh kha nawlbia in maw, sathi in maw, tuu in maw, nawlngeihnak in maw a rak khamh rua hna tiah kan rak ruah ṭheo i mah kha a si lonak kong kha tutan ah vun fianter ka duhmi khi si. A hram thawk in, a hram thawk ka ti duhmi cu minung kan um hram thawk in Pathian nih minung ca i khamhnak a tuah hram thawk in vawlei a dongh tiang caah hin Jesuh lawnglawng kha lam le biatak le nunnak a si. Jesuh ti dah lo zeitik hmanh ah Pathian nih mi a khamh bal lo. Asinain Jesuh kha minung tuanbia kan zoh tikah nizan tihni a luancia kum thong hnih lawngah khan Jesuh timi kha a chuak. Makha Jesuh a chuah hlan kum thong li chung vialte zong kha Jesuh ṭhiamṭhiam in Pathian a rak khamh hna nak kong kha atu i kan sinpiakmi hna kha si. I nizan ah kan zohmi cu a hmasa bik Pathian a khamhmi pa cu Adam le a nupi an si. Hika an pa bik kha kan ṭial i an pa bik min kha van la ko selaw. Nizan ah Adam kha zei min dah si kan ti si ahcun zei min dah si kan ti kha? Sersiamnak min a si. Zeiruang dah sersiamnak min a si tiah kan ti ti si ahcun Adam ti cu vawlei tinak si, Adama tinak si, vawlei tinak si, vawlei in a lak caah min ah zei a ti? Vawlei tiah a ti. Nizan ah kan hal hna bantukin thing in Pathian nih rak ser selaw Pathian nih zei ti lai? A min kha thing a ti hnga. Thir in rak ser selaw a min kha zei ti lai? Thir tiah a ti hnga. A sernak a hmanmi paohpaoh kha a min ah a can caah a min kha zei min kan ti? Sernak i min tiah kan tinak a ruang si. Cun cu Adam nih cun nupi a vun ngeih i a nupi tu kha a hmasa deuh ah nu ti si. I nu nih hin min pathum nan ngeih i a hmasa bik i a min cu zei? Nu. Nu a si i cu nu a sinak cu Adam nih a sakmi si mah nu timi hi Pathian nih a sakmi si lo. Adam nih a sakmi si i a sak tikah hin min a saknak a ruang a chim. Minu kha sawh dawh a si. Minu nangmah hi ka ruh in sermi ruh, ka sa in sermi sa na si caah nu kan ti tiah a ti. Nu timi min hi zei min na si kan ti ve kha? Zei min? Sernak min ṭhiamṭhiam si. Hi zong hi Adam zong sernak min, Evi zong hi zei? An pahnih te min hmasa bik ve an ngeihmi hi sernak min veve si. A ruang cu Adam hi hrinmi si lo, a nupi zong hrinmi si ve lo caah Pathian nih a rak ser hna nak i a hmanmi paohpaoh kha an min ah a cang ti kha nizan ah kan zoh. Cun nu nih a min a voihnihnak a vun ngeihmi cu zeidah a si tiah cun Evi tiah khan a min pathum ah min hnihnak a vun ngei. Min hnihnak a ngeihmi cu zeiruang dah min hnihnak a ngeih tiah cun Adam nih a sakmi ṭhiamṭhiam si. A saknak a ruang cu fa a pawi hlan le fa a hrin hlan ah hringtu nu tiah min a sak. Hringtu nu tiah min a saknak a ruang cu zeiruang dah hringtu nu tiah min a sak tiah cun Bawipa nih fa kan pek lai tiah bia rak kamhmi kha a zei? A zumh. Pathian nih Evi le Adam kha fapa kan pek hna lai tiah bia a rak kamhmi kha Adam nih a zumh caah a zumhnak kha khoika dah lang tiah cun a nupi min a saknak ah a lang. Mah Evi min tu hi cu sernak min si loin zei min dah si? Zei min dah si kan ti kha? Adam i phuahmi cu hmaan. Zei min dah si? Min a sak lai ah khan tahchunhnak ah paṭhawng pa nih a tupa min ai sak tikah Bualkhirh tiah a ti. Silo sile Suipar tiah a ti. Suipar nan um dah maw? Suipar. Min ah min nan thei bal ma Suipar? Suipar nan theih ti. Sui cu nan theih ti. Par cu nan theih. Suipar timi min cu kannih cu kan lian tuk i kakip ti a pangpar bantukin kan takpum cungah hin sui lawng tein kan par tinak ca min ah suipar tinak si cu. Hi cucaah cun e Adam nih a nupi min a sak lai tikah zeitindah min a sak lainak a ruang kha chim i fa na hrin lai caah nang cu na min ah zei kan ti ti hringtu nu Evi kan ti tiah ti. Mah lio hin fa pawi cang ma? A pawi ma? Pawi hlah. Adam nih fa pawi mi hmu bal ma? Bal hlah. Fa hring mi an um bal ma? Um bal hlah. Fa hring mi ahohmanh an um lo lio caan ah le anmah zong hrin mi an si lo lio caan ah zumhnak bakin a nupi kha hringtu nu tiah min a sakmi hi a fawi bakmi a si lo ti kha na vun khansa thiamnak hnga ding caah Adam dirhmun ah na vun dir tak lo ahcun a su ah nupi min thlen thamtham cu fawi tuk si. Ka duh a sui ka ti le, ka duh ka dawt te ka ti le, ka duh ka hmui te ka ti le tiah ti bantuk sawsawh khi si loin, anih cu fahring mi an um bal lo lio caan ah Pathian nih fa na hring lai, fapa kan pek lai ti a timi hna biakam a zumh ca khan a nupi kha zumh ngamnak bakin hringtu nu tiah fahring mi a hmuh bal lo lio zong khan hringtu nu tiah min a sak. Hi mah hnu cun nu nih hin biakam thar ah min kan ngeih ṭhan rih, min nan ngeih ṭhan rihmi cu um kuaifawi ti hi um kuaifawi a si lo sile um derthawm. Mirang, Mirang cun weak, weaker vessel ti si. Weaker vessel ti cu tlak um cu a zei na thlak sual si cun a zei lai a kuai lai. Thir um cu na thlak zong ah a kuai lai lo. Min pathum nan ngei i nu, Evi, zei um kuai fawi, um derthawm nan si ti kha nu nih min a ngeihmi pathum te kha van chim ta ka duhmi si. I cucu nizan ah Evi le Adam kong i an boruak tlawmpal te kan van zohmi si. I ka van zoh tak ka duhmi cu Adam cu misual a si ca zeidah a herh ti cun khamhnak a herh. Cu Adam nih khamhnak a hmuh hnga a hmuhnak hnga ding ca a sin kan van zoh ta lai. Pakhatnak ah zeidah a theih tiah cun zumhnak cu zeidah ra ti? Theihnak in a ra ti caah Pathian nih Adam kha a kawh i zeidah a kam ti cun Pathian nih biakam a pek ka ti lai cu, biakam a pek te ka ti ko lai. Pathian nih zeidah kamh te cun zeidah kamh? Pathian nih zeidah a kamhmi kha si kha ni zan kan chimmi kha. Pathian nih zeidah kamh? Evi le Adam sualnak tluk tikah zeidah a kamh hna kha? Kamh cu nan theih cio, thutiam. Khi a kamhmi hna kha zeidah si kha? Pathian nih zeidah a kamh hna kha Evi le Adam kha? Pathian nih a kamhmi hna cu zeidah a kamh hna ti cun ci ti a kamh hna. Ci timi sullam cu tefa tinak khi si. Pathian nih Evi le Adam kha zeidah a kamh hna ti cun ci tefa a kamh hna. Hi ci tefa hi zeidah rat tiah cun zeidah ra tiah cun bia na ra. Zeidah ra? Pathian nih fa kan pek lai, ci kan pek lai tiah ti lio ah khan makha ci kha zei na rat? Zei na rat? Bia. Makha bia kha duhsah tein hi ci cu hodah run chan cun Jesuh ai cang i hika hmun zong hmanh law Adam nih ho le hodah ngeih hna tiah cun Cain le hodah ngeih hna? Abel a ngeih hna. I Cain i zum lotu si, Abel i zumtu si. A upa nih hin a naupa kha a zei? A thah. Hihi Satan rianṭuannak si. Satan nih a theihmi cu Adam ci chung hin, Adam chung hin ka lu a ka rialtu ci a chuak lai ti kha a phan bik cemmi si. Human history minung tuanbia lamthluan vialte ah minung tuanbia ti khi a kalmi vialte nihin ni tiang kan tuanbia chungah Satan nih ai zuam cemmi cu Adam chung a chuak hnga dingmi a lu a rialtu hnga dingmi ci a ci cu ci a hringtu paoh phiat kha si. Phiat. Hi minung tuanbia chung vialte Satan nih a rian ngan cem cu Jesuh a chuah lonak hnga ding kha a rian vialte lakah a rian ngan cem ai zuammi si. Hi cucaah a hmasa bik ah Adam nih fapa pahnih a vun ngei hna i cu fapa lakah Cain le Abel an si. Ho chungin dah Pathian nih bia a kamhmi ci kha chuak ding si. Cain nih ma hrin lai maw Abel nih dah hrin lai? Abel nih hrin ding a si caah Satan nih Abel nih hi ka lu a ka rialtu ding ci chuak hlah seh ti a duh caah Abel Cain hmang khan Abel kha zei? A thah. A thah tikah Pathian nih hodah run pek ṭhan ti cun Seth a run pek. Seth timi cu aiawhtu tinak si. Aiawhtu ti cu Pathian nih Adam bia a kamhmi ci a hringtu ding Abel kha a thih cang caah makha a thimi pa a sa ṭhu ah ka pek tinak ka si. I hi Seth nih hin Enoch a vun hrin i kha Enoch thawng khan vawlei ah revival tlung ṭhan ciammam i Jehovah timi auh khan run thawk. Khan a rung i a tawi nang ka chim lai i Seth nih cun hodah run hrin ti cun Terah a run hrin. Seth tefa chung khan hodah chuak? Terah. Terah chung khan hodah chuak? Abraham. Abraham chung khan hodah chuak? Isaac. Isaac chung khan hodah chuak? Miphun phun 12 an chuak i Jacob tiah kan ti lai i Jacob chung khan hodah chuak? Judah. Judah chung khan hodah chuak? David. David chung khan hodah chuak? Solomon. Solomon a chuak. Solomon nurul le parul chung khan Mary le Joseph an chuak. Mary le Joseph chung khan hodah chuak? Jesuh chuak. Cucaah cun hi Adam nih a rak zumhmi Pathian biakam chungah hin hodah rak um tiah cun Jesuh a rak um. Tahchunhnak ah mi biakam bu kha kan pek. Ka fanu kha bu kan pek. Ha laksawng ka lo pek. Kha ka pek i a lak te asinain laksawng kha hitin ai lak a chungah zei um kha thei lo. Nain chan khat a vung kal i hodah chuak? Set. Tlawmpal hodah chuak? Terah a dok nawn lo ding maw? Kha. Ei kha a vun chuak a vun dawh ṭhan i ho? Abraham. A vun dawh ṭhan i ho? Isaac. A vun dawh ṭhan i ho? Jacob. A vun dawh ṭhan i ho? Jacob. A vun dawh ṭhan i ho? David. A vun dawh ṭhan i ho? Solomon. A vun dawh ṭhan i ho dah chuak? Nohsung bik a ho? Jesuh chuak. Jesuh chuak i Adam nih ai tlaihmi biakam chungah ahodah rak um? Jesuh rak um. Asinain makha Jesuh kha a min ah Jesuh a rak si rih lo. A fiang ma? A min ah Jesuh an rak sak rih lo i a min kha zeitin dah rat hmasa? Ci. Jesuh i min tampi a ngei i a min tampi lakah a min pakhat cu Ci ti hi a min pakhat a si. Adam lio ah cun Jesuh hi Jesuh ti nai phuang lo zei nai phuan? Ci ti kha nai phuang. Jesuh min tampi a ngei. Cu ci nih a langhtermi cu a thih lainak le vui a si lainak le A thawh ṭhan lai nak min na si. Amen. Amen. Ha, ka vun langhter ta hmanh lai. Thlaici cu kan zei tawn? Thlaici cu kan zei? Kan vorh zong a si, kan tuh zong a si. A ṭhia deuhmi kha kan vorh na hmaan, a ngan deuhmi kha kan tuh. Silo sile upa deuh in cun thlaici kha kan phum ti an ti. Thlai nan phum cang maw tiah kan ti. Fungvei vai nim deuh tuk hi upa deuh nih cun fungvei kan tuh an ti lo, fungvei kan phum ti an ti. Ruak kha minung kha kan zei? Kan phum, kan vui. Cu bantuk cun ci timi cu kan zei vawlei ah kan phum. Cu dih hnu ah kha kan phummi kha a thu a maan i a thu a maanmi chung khan kan rak phummi bantuk bak kha a zei ṭhan? A kho ṭhan i cu a khomi chung cun kan rak phummi ci bantuk kha a kung cungah a let tampi in a tlai. Cucaah Jesuh hi thah a si lainak le vui a si lainak le a thawh ṭhan lainak min a si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah Jesuh cu an zei? An thah. Cu dih hnu an zei? An vui. Cu dih hnu ah zei? A tho ṭhan. I Genesis na zoh a si siah cun Genesis na zoh a si siah cun Eden dum chungah khan thingkung pahnih a ṭhu sanmi um. A ṭhu sanmi mi pakhat cu nunnak thingkung a si, pakhat cu a chia le a ṭha an thleidantertu thingkung tinak si. I nunnak thingkung kong kha tlawmpal te ka vun chim ta lai. Nunnak thingkung hi zeidah si ti cun cross a langhter duhmi si. Nunnak thingkung kha zeidah rak si ti cun cross a rak a rak langhtermi si. I Pathian nih Evi le Adam kha thingkung cung i hika chiaṭha thleidannak thingkung cung a tlaimi kha nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai a ti hna i an kai i an ei ti. An kai an ei tikah thingkung einak thingthei einak i a thimi hna kha an nun ṭhan khawh nakhnga ding ca zeidah an ei hau ti cun thingthei an ei ṭhan hau. A fiang ma? Thingthei einak i a thimi kha zei an ei ṭhan lawng ah dah an nun lai? Thingthei dang khan ei ṭhan hau. Cucaah kai ka rak thlauh hna lio hmanh an ei a si siah cun nunnak thingkung hi nunnak tlai hi a kung cungah ka tlaiter si cun an kai lai an lawh ko lai tiah a ti. Hi nunnak thingkung i a tlai vialte lak a tlai hmasa bik cu hodah si ti cun amah Jesuh kha si. Jesuh min tampi a ngeihmi lakah a min pakhat cu tlai vialte lakah tlai hmasa bik ti si. A fiang ma? Tlai vialte lakah zei? Tlai vialte lakah zei? Tlai hmasa bik si. Cucaah Jesuh i tlai hmasa bik a si ahcun a changtu hi hodah si hau? Nangmah le keimah kan si hau. A changtu zumtu vialte hi thawhṭhannak kung i a tlaimi lawngte kan si. Cucaah Jesuh cu an tuh, an vui, a tho ṭhan. A thawh ṭhan tikah an rak tuhmi Jesuh bantuk tampi kha tlai ṭhan ding ka si. Cucaah na pianthar bak a si siah cun ho he dah kan i lawh awk si tiah cun ho he dah kan i lawh awk si? Na rak tlainak kung i a zei he khan a ci hmasa bik he khan nan i lawh si. Fungvei a sen te khi tuh law a fo ah khan zeidah a chuak lai? A zeidah si lai? Vaimim sen te kha tuh law a fo kha na thleng tikah a rang lai ma sen lai? A sen lai. A rang tuh law zei lai? A rang lai. Cucaah Jesuh an tuh i a khomi kung i a tlaimi kan si siah cun ho he dah kan i lawh ding si? Jesuh he bak kan i lawh awk si. Kan sam ah ka ti duhnak si lo, kan hnar ah ka ti duhnak si lo, nu le pa kan sinak ka ti duhmi si lo. Zei ah kan ziaza bak ah hin ho he dah kan i lawh awk si? Jesuh he bak kan i lawh awk si. Cucaah kan sianginn i rian a ṭuanmi hna nizan ah kan chimhnak kha kuak an zu hin kuak zu kha sual bik ka ti duhnak si lo maw? Kuak khan zu pali panga kha ka va kal i Khrihfa nan si maw? Ka ti. Sia cung hin a kan nek an ti si lo, kan nek hna lo. Ṭha tein ka chim u. Khrihfa nan si maw? Ka ti hna. Kan Khrihfa zong cu kan bu zong cu na theih ko han cu. Anih nih khan biatak te khan an ruah kan i capo ka timi hna kha. Khrihfa si e an ti. Nanmah pawl Khrihfa nan si ahcun kei kei phuak ka ti. Na vun theithiam ma? Khrihfa si kha Duh paoh in zuk i ei i din i duh paoh i um i zarhkhat ah voikhat biakinn ah phak i suimilam pahnih chung te dai tein ṭhut i thawhlawm ngeihmi vialte lak i a sop bik kha kha Khrihfa a si si ahcun um a tlak lo ti khi thazaang ka pek duhnak hna si caah Khrihfa nan si maw ti kha ti. Cucaah hi ci timi cu Jesuh a thi i an vui i a thawh ṭhan lai nak a thawh ṭhannak thawngṭha kan zumh tikah kan hung pianthar a si ahcun ho dah kan i lawh bak awk si? Amah Jesuh bak he kan i lawh awk si. Cucaah khuachung nei chaw in na vah na tlon len tikah khin thil na tuah lai fate Jesuh nih tah a tuah ve hnga maw? Jesuh nih tah a ei ve hnga maw? Jesuh nih tah matin a ti ve hnga maw ti kha mikhun kha i hal lengmang law Jesuh zong nih a ti bak lai na ti si ahcun tuah ve. Jesuh nih a tuah ve ko lai tiah na ruah si ahcun a tuah hnga ding paoh kha kan tuah ding khi a si hnga ti khi hika a min kong he pehtlai khan vun in hrawmh kan duhmi hna si. Kha min kong kha sau deuh ka chim sual maw sual lo maw cu. A pahnihnak ah Pathian nih biakam a pek i biakamhmi cu hodah si? Ci tiah a ti. Cu biakamhmi biakam cu zeidah va ti cun bia na ra i cu bia a rami cu kum tampi a rauh tikah ho ah dah ai can? Jesuh ah ai cang. Cun cu Adam sinah a rami biakam cu Adam nih a zei? Adam nih a zei? Adam nih a zumh. Genesis in a dongh tiang nih hin kan chan tiang hi zumhnak cu khamhnak cu zei thawng lawng na si? Zumhnak lawnglawng si. Nizan ah kan chim biakinn ah ka chim bantuk khan bawlphen kan ṭhen hna cun zei nan lak lai? Bawlphen kan ṭhen ka ti si ahcun zei nan lak lai? Na kut in na lak lai. Asinain thil hi laksawng hi kut i lak awk ṭha mi um i a cheu cu thinlung in lak awk ṭha mi um. Tahchun ah nungak na si cah ka fapa ka lo pe ding. Ti na ka fapa cu na hmuh cun na duh theng lai lo. Kha ka fapa kan ṭhenh lai te ka ti khan na zapei ten don awk ṭha ma? Ha? Zapei ten don awk ṭha ma? Ṭha lo zei na lak lai? Thinlung in na lak lai. Cucaah Pathian nih bia kamhmi kha dah Adam nih a pei in lak awk ṭha ma? Zei na lak? Zei na lak? A thinlung in a lak i cucu a zumh. A zumhnak kha zei ah dah lang tiah cun zumhnak cu zei dah lang zungzal? Tuahnak ah a lang zungzal. Zei na zumh dah cun a thinlung in a zumh. Cu a zumhnak cu zeidah lang ti cun tuahnak ah lang i a tuahmi tuahnak cu zeidah tuah ti cun zeidah tuahmi khi si? Zeidah Adam nih a zumh caah khan a tuahmi si? Pathian biakam a vun zumh caah Adam nih a tuahmi a zumhnak Adam zumhnak a chuahpimi tuahnak kha zei si kan ti kha? Ha? Sernak. Sernak. Pathian nih zeidah pek ti cun biakam a pek. Zeidah biakamhmi cu si ti cun ci kan pek lai tiah biakam. Cu biakam cu zei? A theih tikah zei? A zumh. A zumh tikah a zumh zumhnak cu a caw zungzal. Zumhnak cu result a ngei zungzal. A zumhnak kha zeidah lang tiah cun tuahnak ah lang. A tuahmi cu tah zeidah tuahmi si? Ai pum ma nih Solo sa ma? Biakinn dah kal ma? Kan anih lo biakinn pum zong um lo, thawhlawm pek zong ni hi kan tuahmi vialte hi tuah awk pakhat hmanh um lo. Pek awk zong an rak ngei lo, peknak zong a rak um lo. Ka ti duhmi cu thawhlawm te hna kan pekmi kha ka chim duh bia. Zeidah tuahmi si te cun a nupi a nupi min kha a zei? A zei? A nupi min kha khen sarnak min in Zeidah thlen? Fahrin lainak min ah a thlen. Zeitindah a nupi kha Evi ti a sak ngam? Tahchunhnak ah, fahrin rak um lo lio ah khan minung pathum, pali, panga, paruk rak um hna selaw mah lio cun Adam nih an nu kha hringtu nu tiah rak sa hna selaw a pawngkam nih Zeitindah nan nu hi hringtu nu tiah min na sak ngam? Fa hring maw hring hlah? Fa hringmi dah um bal maw um bal hlah? Zeitindah fa hring bal lomi fa hring mi zong vawlei cung an um lo, nan nu zong fa pawi lo. Cun A rengreng ah Evi le Adam nih hin nu le va kan um ṭi lai i zei result a chuak lai ti khan thei lo cu. Nan van thei thiam ko lo ma? Nan nih cu va kan ngei lai zeidah nan hmio colh? Va kan van nei lai zei? Fa kan ngei colh lai ti nan hmio colh. A ruang cu nangmah zong kha hrinmi na si i keimah zong hrinmi ka si cu. Evi le Adam nih hmio awk ṭha ma? Ṭha hlah. Cucaah cun sinain hmio awk a ṭha lo nain an pa nih an nu kha hringtu nu tiah min a saknak kha zei cung in dah min a sak ngam? Zei zei a zumhnak in? Zei bia dah kham? Zei dah kham? Pathian nih zeidah kan pek lai ti? Pathian nih tefa kan pek lai a timi kha a zei? A zumh. A zumhmi kha zeidah lang? Tuahnak a lang tikah a min kha hrinnak min ah a thlen. Sernak min a ngeihmi kha zeidah thlen? Hrinnak min ah thlen i hringtu nu tiah an nu min kha thlen. Hi an nu min thlen hi a fawimi mi si a harmi ti si. Atu boruak hi atu boruak hin a thlen si ahcun a fawi te. Lai lei ah min ai thlengmi tampi an um. Min dawh lo a ngeimi an si si ahcun an min ni thleng i vok sung ngan thah a dih. Vok sung nga thil khan min ai thlengmi tampi an um. E ka min hi ma cun ka au ti hlah un ti vok an thah i thlan campi hna inn pa chak thlang vialte khuami kha rawl an kawh hna i ka min kha cucu min ah cun ka thleng cang u tiah an ti. An min dawh deuh lomi kha ai thlengmi zong tampi Laimi kan phung ah khan a um. Kha bantuk min thlen kha cu a fawi te vok suk nga lawng a dih. Annih lio ah cun kha bantuk dihheunak cu a ngei lo nain fahringtu ahohmanh an rak um lo lio i hringtu nu te min sak hi a rak har taktak. Zumhnak bak in a chuakmi lawnglawng si caah a nupi kha zeiti hringtu nu tinak ca zeiti Evi tiah sak. Fiang ko mei? Cucun Evi tiah min a thlennak nih Adam i a zei kha dah a langhter? A zumhnak. A zumhnak nih zeidah chuahpi? Tuahnak. A tuahmi tuahnak cu zei? A nupi min a thlen ti. Mah a nupi min a vun thlen dih ah khan Pathian kha ai lawm tuk i a ka zumh bak ti kha a fian caah Pathian nih zeidah a luanter tiah cun sathi a luanter. Hi sathi a luantermi hi sathi a luangmi hi aho ca dah a luan tiah cun Ho ca dah luan ti cun amah Pathian ca a luangmi si. Ho ca dah luan? A hlan kan ruahnak ah cun sathi hi misual ca luang te kan ti. Tuzan thok cun na vun philh hnga lo dingmi cu sathi hi ho ca dah luan? Amah Pathian ca luang. Na ka hal laimi cu zeitindah Pathian nih cun sathi cu a ṭul ma si tiah na ka hal lai. Pathian nih sathi a herh khi si loin sathi a luantermi hi hodah biakamtu a si? Biakamtu cu ho? Amah Pathian si. Pathian nih zeidah kam? Ci kan pek lai tiah kam i cu bia a kammi a biakam fehternak ah biakam zeinak ah Biakam fehternak ah zeidah luang? Sathi a luangmi si. Aho biakam kha dah fehter hau? Adam biakam maw Pathian biakam? Pathian biakam. Cucaah sathi kho ca dah luang ka ti? Pathian ca luang ka ti duhnak kha si. Cucaah Jesuh thisen zong hi khoika dah rian a ṭuan tiah cun khoika dah rian a ṭuan? Pathian thinlung ah rian a ṭuan tinak. Pathian thinlung ah a hlan thawngthan rak chim ka te ah Jesuh thisen cu van ah kai tiah an rak ti. Ti e van ah kai ti cu a thei thiam lomi cu a thisen kha hnak an vun chuah van le ken a kai ti khi an rak ruah cu i atu ko khan an rak chim ca khan si. Jesuh zong a thisen a luan tikah a thisen nih khoika dah rian a ṭuan? Hi Jesuh thisen hi khoika dah rian a ṭuantu si? Pathian sinah hmasa bik ah rian a ṭuan. A hmasa bik ah Pathian sinah rian a ṭuan dih hnuah kanmah sin zongah rian a ṭuan ṭhan ve. Na fiang ko lo mei? Cucaah a bik tak cun mah thisen a luangmi hi ho ca dah luan ti cun amah Pathian lungdamnak le diriamhnak ca a luangmi si. Pathian a diriam ti kan hngalh hnuah misual pa nun zongah thisen nih rian a van ṭuan nolh tu khi si. Amen. Cucaah cun Pathian nih tuu a rak thah tikah hin aho ca dah tuu a thah ti cun amah nih Adam kha fapa kan pek lai tiah a ti. Fahringmi an um lo lio bak ah fapa kan pek lai ti rak zum cu a har taktak mi si. A har tuk nain Adam nih nan cu Pathian na si i na chimmi paoh a si kho ko lai tiah a zumh tikah Pathian kha a diriam tuk i na ka zumh ti tiah a ti. A lak ah sathi a thah sathi a luanter i bia kan kamhmi hi zeitik hmanh ah ka let lai lo. Na va tlin te zongah na va tlin te lo zongah keimah biakam na zumh caah ti amah biakam fehternak ah tuu thi a luanter i sathi khan a biakam kha a fehter. Amen. A fiang ma? Cucaah cun voi tampi cu kham e a tlau thei e tlau thei lo e tiah a bia lengmang i kan i oh kan i a chuak ti cu bia dawh lo si lo mu kan i a chuak ti cun ka vun chim dengmang ka vun ka hi ka vun lak ṭhan e kham tlau tlau lo ani a le kan i chuak ti cu bia dawh lo si sinain ka ti tawnmi cu khamh a tlau tlau lo ti an i al ahcun khamh tlau ti a zummi paohpaoh hi cu khamhnak kong lawng an rak fian lo bia a si caah an piangthar bak lo tiah kei cu ka ti ko. Hei palh ning law cun a ṭha tuk hnga nain khamhnak a tlau kho na ti bak a si siah cun na pianthar lo bia tu kha si. Zeiruangah na pianthar lo tiah cun khamhnak kong hmanh kha lungruah na tabaw paoh lo a foundation a hrampi kha lungruah na fian lo caah khamhnak hi a tlau phun a si lo. A ruang cu khamhnak a tuah le cangka te bak hin Pathian nih a biakam kha amah le mah kha zeitindah a fehter sathi in biakam hlun ahcun sathi khan a fehter zungzal. Cucaah Sathi biakam fehter timi cu chiatserh tinak si cu. Zeitinak? Chiatserh tinak si. Tahchunhnak ah Lailei nannih cu nan ngakchia tuk i Lailei tuanbia zong cu nan hngal theng lai lo. Tahchunhnak ah hika ka van lak le kan fanu lungrang khin nan khua lungrang khin Hakha nan i bochan taktakmi family pakhat khi ṭhial an i tim. An ngeih nan chiatter hna khi maw si maw a ruang khat khat dek si Hakha kan i cu kan thawn ding ti. Nan khua pawl ko pa pawl kha an i pum ni pum vok an thah. Zeidah an thah? Vok an thah. Vok an thah i sathi an luanter ma kha Lai phung si. Lai phung si a sullam cu lungrang in Hakha lei an kalnak hnga ding lam kha sathi in kan kham tinak cu. Sathi in kan kham tinak cu. Makha nan khua nih sa an thah bu i an pah a si siah cun makhai ṭhialmi hna chung khan pakhat khat kha thih a rak si tawn hlan lio ahcun an thi tawn maka kha sathi khi i thlauh tleng kham lam kham kan timi kha si i maka kha ai ṭhial hna dingmi hna nih khan vok nan thah hna zongah an i ṭhial ṭhiamṭhiam ding a si siah cun vok sathi an in khammi nak ah vok an thah ve lai i vok sathi kha vok an tanter lai. Na van theihthiam ha? Vok vok in nan thlauh hna ca khan makha vok i lam nan khammi kha vok an pahter tinak kha si. Vok an thah ve lai i tu cu vok nih vok in vok sathi nan kan khammi kha vok nih a pah a cang i kannih ca poi ti lo tinak si. Vok in nan kham cun vok an in thah ve bak hna lai. Mah hnu lawng cu ei ci va kal ah khan mi kan thi ti lo ti si. Hlan lio ah cun letruai in a cangmi kha si. Sathi timi cu nunnak kong kha si. Cucaah Pathian nih sathi a luanter timi cu Adam bia kan kamhmi na ka zumh caah zeitik hmanh ah ka let lai lo. Kan let kan let sual siah cun ka cungah chiatnak tlung seh tinak khi si. Ka cungah chiatnak tlung seh ti cu Pathian cungah cun chiatnak cu tlung kho lo ee. Pathian cungah thihnak a tlung kho lo. Asinain Pathian le minung lakar i biakamnak si caah khan minung sin i bia kam tik zongah minung vek khan Pathian nih khan bia kam cu. Na van theithiam ma? Pathian cu a thi kho lo. Sinain minung fian awkah khan ka biakammi ka let siah cun ka cungah chiatnak thihnak tlung seh tinak ca sathi a luan cang ka si. Amen. Cucaah cun zeitik hmanh ah Pathian nih a biakam a let lai lonak kong kha sathi in a fehter ti kha vun chim ka duhmi si. I cu sathi a vun fehter dih hnu ah cun zeidah a result a si tiah cun tu zei kha dah a hrukter hna? Tu phaw kha a hrukter hna. Cucaah vun zoh u law Adam khamhnak a co khawh nakhnga ding caah a silhmi hi vialte hi a ṭulmi si. Pakhatnak bik ah hi Pathian hi a cungah ka chia hnga maw? Pathian nih khan zeidah vun pek ti cun biakam a pek. Biakam petu cu ho? Pathian. I Pathian nih biakam a pek i Adam nih Pathian biakam Adam nih Pathian a zumh kan ti tikah Pathian a um khi si loin a biakam te kha a zumhmi si. Tlawmpal te mah ka zawn te kha van chin piak ta ka duh i Pathian na zumh ah hin Laimi tampi nih Pathian kan zumhmi cu a sinak kan zumh. A zeidah kan zumh? Pathian a sinak. Kha hika hin nungak hi nungak tampi nan um i hodah volunteer ah a dir kho lai. Kei nungak ka si timi kut an hlim hnu. Hodah si? Kha kha okay pakhat kha kha na min ho si caw? Ha? Nute um an te khan a tawi zong khan na ka chimh lai kha. Nute. Te nute hi a sinak ka van chim lai tahchunhnak si ko ca ti. Kan zoh hna tikah nute hi a hmel zong hi ṭha ko. Hihi muidawh si ko. Hi a hmel hi zei um muidawh si ko. Kan fale cio zong mi hrawnghrang an si ko. Laimi mui cu mah hrawnghrang kan si ko. Hi dawh tuk zong kan um lo. Mah cun huat chuak tlai tuk zong kan um lo. Mah hrawng. Kanmah le kan fale cio zong mah hrawnghrang si ko. Laimi ei dawh kan in mah hrawnghrang dih ka si. Tlawmpal te fa deuh le ngan deuh le ti hrawng. A cucun a mui zong hi muidawh si cun zan ah rak ra lengmang i Pathian zong a duh i tahchunhnak si caah kan fanu hi piangthar zong a si. Nannih Lai dan tak cun kan i Macau pawl cu kan zaten kan piangthar. Macau mi cu ahohmanh piangthar lo nan um lo bantuk khan kan fanu zong piangthar si. Cun a pungsan cun a tivan zong hi hmelṭha a si. A pumrua zong hi masubu si ko mei hi. A pum a pumrua zong a zei? A pumrua zong a za. Cun a hla a hruai rih lo bia si. Hla khan hruai dah maw praise and worship kha hruai rih lo tio. Nan tahchunhnak si a aw zong hi a aw zong hi a ṭha ko. Aw zong a ṭha. A mui zong ai dawh, mi piangthar zong si, a pumrua zong ṭha. Cun aw ṭha zong si. Cun ka hngal lo nain ti kha lo ti khan fel dawh zong si. Mi fel si. Kha mi hi nute a sinak si. Nan zum dih ko lo ma kan chimhmi hna cu tahchunhnak si caah zum dih ko. Mi dawh aw ṭha mah tawk tein felmi piangthar si. Khakha nute a zeinak a sinak si. Sicun Zeding zong an zum, kan president pa zong zum, bawi zong nih zum, nannih zong nih pa paohpaoh nih kan zumh dih. Nan nupi si lai maw? Nan zumh ko nain na co lai maw? Co kho ti. Ha kha kan a dang cu tlangval lawng te nan si caah hi kan president pa khan ka van tahchunh lai. Nute sining vialte na theih a mui zong ai dawh, piangthar zong si, pumrua zong ṭha, aw zong ṭha, fel zong fel. Nain na co lai maw? Co. Na co lai ma? Co lai. A zum te na zum ko ma sinak vialte hi. Zum. Na zum dih lo ha na co lai lo. Amah belte ho nih dah a co te lai te te na bak lang lai. Kum hnih um lai. Kum thum um lai rengkun ah tei khan vun caw lai. Khua khan vung tlung lai. Ziang nu te na tlung thlang ma si? Tlung thlang he. Ziang na lei thei o yang kung ah khan tei khan te ka lei van dia kan chan an khua tlangval pawl kha cu man bak an mang cang. Maka tlangval lakah khan a zoh hna lai pakhat pa te kha bia kan ruah lai. Nangmah hi na mui zong ai dawh tuk lo nain nangmah hi kan duh phun te na si caah maka u ka fe sal ding. Sinain in hngak ring maw? Bia bia zei lai? Bia a kam lai. Mah kha bia a kammi te kha tlangval pa nih phat a tlaih lai a di ko. Mah kha a biakam te a tlaih i a biakam ning te khan ni zong tasa ngei te mun cun mah kha pa he khan an i zei lai? An i ngei lai. Nuva an si lai. Cucaah cun Laimi a poi tukmi cu Pathian hi nan zumh dih ka theih ko. Nanmah zong nih nan zumh, nan nu le nan pa zong nih Pathian an zumh dih. Zei khi dah an zumh te cun Pathian cu Pathian cu ṭha tuk si. Ziang hmuahhmuah in petu si. Khi vel ngeitu ai Pathian ṭhat dan hi maw sim theih ka si lo. A hmaan tuk Pathian a ṭha na timi hi zakhat ah zakhat a hmaan. Pathian hi vel ngeitu si na timi ah a hmaan tuk. Pathian cu in duat tuk si an dawt khe a hmaan. Mak kha cu a sining lawng te si dih. Satan zong nih a zumh i khur thlu a thlo. Satan nih a zumhmi hi a sinak vialte kha zumh ti cu. Mah cun Lai lei nan nu le nan pa hi Pathian an zum tuk an zumhmi hi a sinak an zumh cu an i co lo khan cun mingla sawng pe tuah khawh a si lo. A fiang ma? Cucaah cun nan nu le nan pa tampi hi hell ah an kal hrimhrim lai. Zeruangah hell an kal lai ti cun zu an din caah si lo, an fel lo caah si lo, Pathian zumh ning ah hin an i palh caah si. Pathian a sinak an zumh. Kan fanu sinak, nute sinak cu nan theih dih ko teh, nan zumh dih ko. Si lo si le minthang deuh ka ti siah cun Korea i min tami min ta pawl an konglam nan theih dih. Ka fanu nih khan Facebook kha van zoh i BTS nak i pakhat pa birthday te na kha theih khawh cu. Ka a pa birthday hmanh hi a thei lai lo. A pa birthday hmanh a theih lo lio ah BTS lak hi tlangval pakhat birthday kha a hei theih cu. Ka si lo atu chan cu sik chan ka si ti lo tikah ka lung chung te cun aw ti kher ah tamiria ma luai bu tiah ka ti. Ha ka chim duhmi cu BTS si tlangval ṭha ṭha kha nan theih dih hna. An tuahmi vialte ralkap an tlak lai zong nan theih. Cung nan theih dih. Sinain nan i co nai sai ṭang lai lo. Nan um le um lo hmanh nan in thei lo. Zaangfak taktak nan si. Cu bantuk cun Pathian nan zumh tikah hin amah sinak hna nan rak zumh sual si ahcun Pathian hi a kong vialte theih dih i hell tlak khawh a sinak kong kha vun langhter ka duhmi a si. Cucaah Pathian kong tampi na theih lo hmanh ah Pathian nih hin bia an kammi um ve maw? Bia an kammi um lo a si cun zumh awk lungruah na ngei lo. Zumh timi cu zei cungah dah mu ti te cun biakam cung lawnglawng ah mu timi si. Tahchunhnak ah biakam ti cun nan theih ko ti aw. Tu thawngpang ka theihmi cu CCF nih hin atu nan inn hi chuahtak ding si cang rua. Chuahtak ding si ka rua ti kan zoh hna tikah pa zong nan mal tuk fawn i keimah nih inn ka lo sansak ding. Sisia pumhnak ah hawl ṭhami te hawl u. Inn keimah nih kan hlan piak hna lai tiah bia kan kamh hna. Ti Samei makhan zeidah bia kan kamh hna ti sisia pumhnak ah hawl ṭha bakmi maka u chungah hun kawl u. Ngan nawnmi tiah kan ti hna. Nan ka zum maw kan ti hna lai a cheu nih. Zumh ding si ko a ka zum mi nan um lai a ka zum lomi nan um lai. Zei cung lawng ah dah zumh khawh awk a si, zei cung lawng ah dah zumh le zumh lo awk a um ti cun bia kan kam hna hnu lawng lawng ah zumh awk le zumh awk lo awk a um. Atu hin nan ka zum maw in ti hna ning law zumh awk zong um lo, zum lo awk zong lo. A ruang cu nan ca tuah ding ah biakam zeihmanh ka tuahmi um lo caah nan ka zumh awk zong um lo, nan ka zumh lo awk zong um lo. Amah belte promise kan tuah hna si ahcun zumh khawh zong ka si i zumh lo khawh zong ka si ti kha tlawmpal te van chim ka duhmi a si. A fiang ma? Cucaah cun Adam nih Pathian a zumh kan ti tikah Pathian a um a zumhmi si lo, a ṭhawn zong a zumhmi si lo, sertu Pathian a si zong a zumhmi si lo, sual ngaithiamtu a si zong a zumhmi si lo, a zumhmi cu zei fapa kan pek lai a timi te a zumh. Zeiruang dah zumh? Bia a kammi si caah si. Nang ta Pathian nih bia an kammi um maw? Bia an kammi um lo ahcun Pathian zumh awk na ngei lo. Cucaah thawngṭha chimtu hi hlan ahcun zei an rak ti dah cun Pathian biakam phortu tiah ti an rak si kha nan thei ma thei lo dih. Pathian biakam phortu zumtu thawngṭha chimtu nih kakip ah kan kal i thawngṭha kan chimhmi hna hi Pathian kong kan va phorh hna lo. Pathian nih bia a kan kamhmi kha kan va phorhnak a si. Cu Pathian biakam te kan va pek hna i an zumh si ahcun khamhnak kong ah khan zatla na dih cang. Amen. Amen. Cucaah cun Adam nih hodah a zumh tiah cun hodah zumh? Pathian a zumh. Adam nih Pathian a zumh kan ti tikah a sinak ma zumh maw a biakam dah zumh? A biakam a zumh. Zeidah biakam? Ci biakam. Cu ci cu zeidah rat? Zeidah rat? Ci cu zeidah rat? Ah, Pathian nih khan maw fate kha a zapei nai put sama? Salo. Ah, ci kha zeidah rat? Bia na ra. fa makha ci kha ho min a si Jesuh i a sinak a langhtertu vialte lak i min tampi lak ah pakhat a si. Cu ci cu kum tampi a rauh tikah ho ah dah ai can? Jesuh ai cang. Asiahcun biahal kan duhmi hna cu Adam nih hin Jesuh a rak zum maw? Adam nih Jesuh zum maw? Ha? Adam nih Jesuh zum ma? Zum te. Adam chan ahcun ta Jesuh cu rak um cang ma? Um rih lo. A um rih lomi kha zum tinak si lai cu ti. Ah, si. Ah, kan kan halmi na kha bik har ngai si. Ah, Adam nih cun Jesuh cu a zum lo. Adam nih Jesuh a zumh ti kha chim awk ah a ṭha lo. Adam nih zeidah zumh ti cun Pathian biakam a zumh. Cu Pathian biakam cu a min ah zeiti? Ci tiah a ti. Cu Pathian biakam chungah cun hodah rak um? Jesuh rak um. Cucaah Adam nih Jesuh a zumh ti awk hi cu biatak te vun i suai nuai tikah khan a har deuh. Cucaah Pathian Adam nih Jesuh a rak chuah rih lo caah Jesuh tiah kan auhmi taksa na chuah rih lo caah Jesuh a zumh i Jesuh thawngvan a kai. Jesuh zumhnak in Jesuh a zumh ti kha chim awk a har deuh. Sinain Pathian nih zeidah rak kamh? Ci a kamh, bia rak kamh. Bia kamhmi cu biakam cu zei? Ci a kamh i cu ci cu zei dai can? Ho ah dai can? Jesuh ah cang. Adam nih cun Jesuh zumh awk cu a hngal lo nain a biakam chungah zeidah rak um? Jesuh a rak um. Ai tlaihmi biakam kha zeidah rak si? Jesuh a si. Sinain ai tlaih lio ah khan Jesuh tiin a lang cang maw? Lang rih hlah. Zeidah lang? Bia na bia na rak. Cucaah vun ka zul ta hmanh u, a hram thawk ah bia rak um. Bia cu Pathian he um i cu bia cu Pathian kha a si. A hram thawk ah bia um a rak timi bia cu Pathian nih misual sin i Jesuh kong a rak kamh hmasa bik bia kha bia timi cu si. Hallelujah. A fiang ma? I cucaah cun mi hi pungte nih bak si. Atu kan cawn lai mi zong mi hi lo te si thluahmah lai. Biakam thar tu khin tlawmpal te ai luai ding te khi si. Cucaah cun mi hi pungte ni bantukin nan i fian ding ah ka duh i Pathian nih biakam a pek. Cu biakam cu Adam nih zei a theih a theihmi biakam kha a zumh. Cu biakam cu zeidah a si? Ci a ti. Cu ci nih a langhtermi cu Jesuh a thih lainak le an vui lainak le a zei lainak a thawh ṭhan lainak min a si. Cu bia cu kum tampi chan tampi a rauh tikah zei a dai chan taksa ai cang i cu bia taksa ai cangmi cu a min ah ho an ti? Jesuh ti an ti. Nang le kei tu nih cun taksa ai cangmi a thi a tho ṭhannak thawngṭha kha kan va zumh temi ka si. Cucaah cu a zumhnak cu zeidah lang te cun tuahnak ah lang. A tuahmi tuahnak cu zei? A nupi min a thlen. Nang na zumh tikah na tuahmi thil phunphun a tampi nain Adam nih a tuahmi cu zei a si? A nupi min a thlen. A nupi min a thlen i Pathian nih Adam nih raithawinak zong a tuah lo, tuah awk zong kha a hngal lo. Pathian nih drama piahpiak i amah tu nih khan zeidah tuah piak? Thawinak bantuk khan thisen a luanter. Cu thisen cu ho caah dah luan? Amah Pathian caah. Cun amah Pathian thisen hi kap hnih rian a ṭuan i van lei in Pathian caah, vawlei lei in misual lukantu ah rian a ṭuan. A hmasa bik ah zei lei ah? Pathian caah, vawlei lei cun misual pa lukantu caah rian a ṭuan. A bik in ka chim si ahcun thisen hi khoika dah rian a ṭuan hmasa bik? A bik in te cun amah Pathian caah a si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah ka van duh mi si. I thisen hi zeitinak ca dah luan te cun a biakam zeinak ah? A biakam zeitinak ah? A biakam zeitinak ah? Fehternak ca. Siahcun kan hal ta hna lai. Adam hi zei ruangah dah khamh a si? Zei thawng in dah khamh si? Ha? Zei thawng in dah khamh si? Adam hi zei thawng in dah khamh si? Ti ti ka van ding ta ve tuah lai. Adam hi zei thawng in dah khamh si? Adam hi zei thawng in? Zei thawng dah khamh si? Ha? Adam hi zei thawng dah khamh si? Zei a tuahnak te nih khan dah khamh? Zei zei te nih khan dah Adam kha khamh? A zei nih? A tuahnak. zumhmi a tuahnak. A zumhmi a tuahnak. A nupi min a thlennak nih khamh tinak si hnga cu ti. I Adam cu zei nih dah khamh tiah cun zei thawng in a khamh si tiah cun a zumhnak thawng in khamhnak a comi si. A tuahmi hi cu a tuahnak nih a hei chuahpimi result ah tette tu khi si. Fiang ko ti. I tlawmpal te ah ka tlawmpal kho ti lo kha. A dang ah ka kal cang lai. Cu lo ahcun kha maka tiang kha drama a voi khatnak khamhnak kong si. I makha pakhat nan vun fian a si siah khan cun kan khua zong kan khua hrawng zong ka thei ṭhan ti ma si. Cak deuhmi kha a ṭha ko ṭha ko. Epo te hi a che ne i um thiam hi biapi tak ma si. I tlawmpal te pakhat te vun in hrawmh ta kan duhmi hna cu Adam kha khoika chungah dah Pathian nih a khumh tiah cun tuupa chungah a khumh ti. Tuupa chungah khumh i kannih zong kan pianthar bak ah hin zumtu hi Jesuh chungah zeitin dah kan si ve? Khumh kan si ve. Jesuh chungah khumh na si caah khan nangmah kha na lang ti hrimhrim lo. Na na zong a lang lo, na ngo zong a lang lo, na zia vialte zong kha zei nih na thuh dih? Jesuh nih a thuh dih. Amen. Khate kha na tabaw poh bak lo a za ko ma khate kha na tabaw poh ahcun a za. Kan ngakchiat lio ah kup thuh ti khi nan the ma? Kup ti thuh khi. Kei hi ka ngakchiat lio ah khi ka rak ka rak thli ngai cu. Ka rak thli ngai. Kup kan i thuh pe ma cun buk nan thei ma buk? A buk nan thei ko tiaw. Buk buk timi cu khi lak hi thawl si lo maw? Khi minung tum vaimim retnak tiat tiat pi kha Cuam. Thuam. Cuam cuam om kha. Hi ka hi minung lu khawh si ka hi. Mah kha fungvei kha hi cen hrawng um mah kha bantuk chungah khan zohman in in hmu thei lo. Zei ruangah dah awa man nen ka hmu te cun buk chungah khan thuam chungah khan kai thup cu. Thuam chung kai thuh tikah an rak rat tikah khan hodah an hmuh te cun mah kha thuam bi lawng khan hmu keimah khan ka hmuh. Cu bantuk cun Adam le Evi zong kha khoika chung an um te cun tu chung an um tikah hika hi zoh tikah an rang i an i dawh tuk. Kannih zong hi Jesuh chungah kan um tikah Jesuh tluk bakin 100% bakin a thiangmi kan si. Amen. Amen. Zeitluk in na thian te cun Jesuh tluk bakin na thiang. 99% na thian zong ah van kai nga lo. 99% in van kai khawh sama minus 1 zong a ngah lo. Ya pi na ngah lawng ah zakhat ah zakhat ya hung pi i na thian lawng lawng ah van kai khawh si. Zakhat ah zakhat mithiang na si khawh a fawinak in Pathian tluk bak na si hau. Pathian tluk in na thian lawng ah van kai khawh si. Pathian tluk sinak lam pakhat te lawng mi cu Pathian tluk sinak lam pakhat te cu amah Pathian minung ai cangmi pa chung i i thuh lawnglawng ka si. Pakhat te dokthek khan an thei tio. Dokthek ah khan kha cu Kawl pawl an rak tlung cu. Kawl pawl an rak tlung i kan Lai ralkap pawl nih khan Kawl pawl khan van sit hna. Manlung kha dir an van ti hna. Van sit hna mah khan Kawl nu te pakhat Kawl nu te pakhat a mei a ṭih tuk. Nain nu kha cu zei can ka ti lai lo nak khan a ṭih tuk. A tikah Lainu te kha pawng te khan um. Lainu te kha pawng te khan um i a zal chung te khan Lai puan sen te kha a van chuah em khan Kawl nu kha a phei cungah ihter. A phei cungah ihter i Lai puan sen te kha Kawl nu cu a khuh. Kawl nu cu vun khuh i tlangval pawl, Lai tlangval pawl cu an hung lut i an van set hna i Kawl nu te cu it ko, it ko nain zeidai khuh puan sen, Lai puan sen ai thuh caah Kawl cu Lai puan sen tang ah cun um lo rengreng an ti ka Lai pawl nih khan an chuah ta. Zei nih dah khamh tiah cun Lai puan sen te nih khan a huh tikah Kawl a si zeihmanh an thei lo i a luat. Cu bantuk cun Jesuh dinfelnak kan co khawh nakhnga ding caah a chung i kan i thuh lawnglawng ah hin khamhnak co khawh a si. Mathai cang khat te kan van rel ta hna hmanh lai. Mathai dal ngan ah kha ai dawh taktakmi si. Mathai Mathai dal nga kha nan hmu kho maw? Kha Mathai dal nga nak kha van zoh ta law cang 20 kha Mathai Mathai dal nga cang 20 nak te kha van zoh ta hmanh. Hodah rel kho lai? Hodah rel kho? Cui ruangah Cui ruangah ka lo sim, nan dingfelnak in Danthiam le Farasi pawl i dingfelnak KKJV si ka hman. A hmaan, a hmaan, a hmaan. Atu i a relmi kha a hmaan ko. Kha, mah cucun Esther na van rel dih hnu khan a dang zong khan van rel ṭhan ṭhiamṭhiam mu kha van van rel ta hmanh. Kha van rel. Fiang tein ka lo sim, Pathian duhmi tuahnak ah Danthiam pawl le Pathian Pathian duhmi Pathian duhmi tuahnak ah ti Pathian duhmi tuahnak ah van rel. Danthiam pawl le Danthiam pawl timi cu Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hna, Danthiam pawl le Farasi hna kha van rel. Danthiam pawl le Farasi pawl hnak i nan fel sawn lo ahcun vancung uknak ah nan lut thai lo ding. Kha van van pennak chung na luh khawh nakhnga ding caah honak in dah na din deuh a hau? Farasi pawl le zei danthiamnak nakin na din fel deuh hau. Farasi ti cu sau tuk van chim cu a ṭha deuh lai lo i Farasi hi biaknak bu pakhat an si. Zei bu pakhat an si? Biaknak bu an si. Anmah Jew hi Biakam Hlun nawlbia vialte fakpi in a dirpitu ka ding bik, ka fel bik ai timi lusu kha Farasi an si. Nu hrin fa nih hin Farasi nakin dinfel khawh si ti lo. Nangmah te nai zuam lai i nai zuam nai zuam lai i nai zuam i na din bik ah ho tiang lawng dah din khawh si? Ho, ho tiang lawng dah din khawh si? Farasi tiang lawng din khawh si. Pin nai zuam lai i Jesuh tel lo i dinfelnak hi khoika degree tiang dah na phak? Khoika degree tiang lawng na phak khawh si cun Farasi nakin lung ah din khawh si lo. Farasi tluk in na din ah hin van na kai kho cang maw? Na kai kho maw? Kai lo. Farasi nakin a ding deuhmi minung pakhat lawng lawng mi cu cu ho dah si? Jesuh si. Cucaah van na kai khawh nakhnga ding caah ho tluk in dah na din hau? Amah Jesuh tluk bak in na din hau. Jesuh cu mi zei dah si? Pathian a si. Minung nih Pathian tluk in zeitik hmanh ah din khawh a si lo. Asinain minung nih Pathian tluk in din khawh a si lo nain vel a kan ngeih caah Pathian nih lam a kan onpiakmi cu amah Jesuh chung i i khupnak nawl a kan pek. Jesuh chungah nai khumh lawnglawng ah Jesuh tluk in na zei lai? Na ding lai, na thiang lai. Cu hnu lawnglawng ah van kai khawh si. Cucaah Jesuh le zumtu ah hin hodah ding deuh lai? Jesuh le piangthar ah hodah ding deuh? Jesuh ma ding deuh piangthar? Ha? Silo sile Adam tu phaw ai hrukmi kha maw a rang deuh tu taktak? Ai bang te. 100% ve kha an zei? An rang. Jesuh maw a thiang deuh piangthar dah thiang deuh? Kan i zei? Kan bang aw. Zeiruang dah Jesuh tluk cun na thian khawh? A ruang cu Jesuh dinnak kha zei na si caah hrawmh na si caah khan Jesuh chung an um caah khan Jesuh mu a thiang deuh Jesuh chung ai khumhmi te khan ai lo. Ti ho dah thiang deuh? Kan i tluk. Cucaah cun piangthar hi ho tluk in dah kan thian? Amah Jesuh tluk bak in kan thiang. Hallelujah. Amen. Cucaah cun Bible nih zei a kan ti tiah cun Pathian mithiang deng keimah hi mithiang ka si. Nangmah zong zei na pianthar ahcun mithiang. Nangmah zong zei mithiang. Nangmah zong zei mithiang. Piangthar paohpaoh hi kan zate mi zeidah kan si? Mithiang kan si. Cu mithiang kan sinak cu ka tuahmi le tuah lomi ah khan si loin Jesuh dinnak kai hrawmh le hrawmh lo ruang tu khan mithiang le miding mithiang le thianglo ka sinak cu Jesuh dinnak kai hrawmh le hrawmh lo tu kha tawhfung a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. A fiang ko rua te ka ruah. Ti a fiang ko lo ma? A dang Bible cu caang ka van lak si ahcun kan rauh tuk lai caah caang dang ah kan i ṭhial ṭhan lai i a si ahcun na Bible kha rak kau law Genesis dal 15 nak ah khan vun lut ta hna hmanh u sih. Genesis dal 15 nak kha tuzan kan zoh lai mat cun zan khat ah Bible cacang caang khat kan zoh lai mat cun kan zatlan kha a dong ding khi si hnga. Genesis dal 12 nak kha Aw, kan Bible hi tlawmpal te vun in hrawmh ta kan duhmi hna cu hika hin part 1 te ka ti lai i part 1 hi Genesis pakhat in a fawinak in pathum tiang khi part 1 si. Genesis pakhat in zei tiang? Pathum tiang. Part 2 cu Genesis pali in khua tiang dah ka hei mawngh lai tiah cun Genesis pali in pali in 12 tiang khi part 2 si. Cun Genesis Genesis 12 in a ra i Matthai, Mark, Luke, John tiang khi part 3 si. Part 4 ahcun lamkaltu khi zei nan ti? Ha? Dungthluntu ti. Dungthluntu in thuphuan ti. Thuphuan dal thumnak tiang khi part 4 si. Thuphuan dal linak in dal 19nak khi part 5 si. Thuphuan dal kulnak in dal kulnak khi part 6 si. Part 7 cu Thuphuan dal 20 le dal khat le dal 20 le dal hnih khi si. Mah hi tal hi cu nan theih ahcun a ṭha. Mah hi na theih lo a si siah cun Bible carel ah a har ngai. I zeitindah na ṭhen deuh na vun ka ti lai i Genesis 1 to 3 hi minung an zei hlan? An sual hlan. Genesis 4 to 12 hi miphun dangdang um hlan. Fiang ma? Genesis pali 12 tiang miphun dangdang um lo. Genesis 12 khan miphun dang um hram khai thawk Pathian nih mi a vun ṭhen. Cun Genesis 12 in Matthew, Mark, Luke, John tiang hi ho kong dah si tiah cun Pathian mithim Jew na duh si le nihin nih Hamas nih a ral cemmi hna Israel tuanbia si. Zoh law kan Bible vialte Genesis dal 12 in Matthai, Mark, Luke, John tiang khi Israel mi kong lawng te si. A vun fiang ma? Cun Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali a vun dih hnu dungthluntu khan thuphuan bung thum tiang khi nangmah le keimah kawhhran kong si. Thuphuan dal li in khi dal 19 lakar khi kum sarih harsatnak si. Vawlei ah tlung hnga dingmi buai taktak hnga dingmi thihnak i nawnnak thisen a luan lainak hi kum si harsatnak si. Biaphuan dal kulnak hi Jesuh nih a derh te hnga dingmi kum thongkhat uknak a si. Biaphuan 21 to 23, 22 khi van thar le zei vawlei thar kong si. Mah hi tal hi na theih lo ahcun Khrihfa ka si ve ti cu ti awk cu ṭha ko nain Bible na rel tikah a fiang lo hrimhrim. Ei, hei fiang ve lo ti khi kan duh tuk hna nain Rak a cheu cu zeitin nan ruah te kei cu thusim ding ka si lo pi. Thusim ding ka si lo pi nan timi te nih hin theihnak vialte an block dih hna. Cacawn in ka van chim hmanh lai i kan ngakchiat lio ah ca kan rak cawn tikah kan nu le kan pa nih an rak kan timi cu ca ṭha tein cawng u tiah an kan ti. Tanghra nan awm tikah vuan ṭhan nan ṭuan lai lo nan thlo lai lo tiah an rak kan ti. Kan ngakchiat lio ah ca kan rak cawnmi kha zeiti ruah dah cacawn si tiah cun vuan ṭhan ṭuan ruah ah khan si. Sinain atu cu boruak ai dang cang i ca nan cawnmi hi vuan ṭhan ṭuan ruah si ti lo. Atu cathiam a ṭhat nan theih lai dan te ka zumh. Ramdang nan rat hin cathiam a ṭhat nan thei ko lo maw? Ha? Ramdang nan rat hin cathiam a ṭhat nan thei ko lo mai tu hi Mirang holh a tlawmnak hmun ah nan ra le rih hi Mirang holh a tamnak hmun ah khan va kal law cathiam a ṭhat ning kha nan theih chinchin. Kawlram an um lai na le ngai le amah be dam le ba le ba le na ti le le ngai le khoika tiang lawng na phak ma kha Yangon airport tiang lawng phan Yangon airport hnu cun phone phi hmanh na thiam di ṭung lo aku da da phi pe nai mana na ti ko kha te phak bak na ti lo maw a cheu cu America an kal i an dam ko mi bak kha Mirang holh an thiam lo caah wheelchair in an an kalter hna. A fak lomi kha wheelchair bak in kalpi a si. Wheelchair in an kalpi hna lo a si si ahcun ṭumnak zong an thei lo. Khoika dah an chungkhar khan ton awk a ṭhat lo caah wheelchair le hmat khan cawkpiak hna i a dam komi kum 40 kum 50 wheelchair bak in an to an nam hna. Zeitluk in dah fak. Evangelist pa kanmah Laitlang mi pa US ah kal i US cu khual a tlawng ve. Khual a tlawn lai ah khan catlap an ṭial piak i hi kan ca an ṭial piak i Can you help me? Can you help me? I want to go to Dallas. I want to go to ti bantuk titang te kha an ṭial piak. Mah kana ka le uniform ai hrung paoh kha an hruai an kalpi. A fak na ti ve maw? Mah kha cacaw nih a hiah ta cu si. Thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian bia na ngeih tik zongah hin kei cu pastor ka ṭuan lo ding pi na timi bak hi a poi tuk uan ṭhan ka ṭuan lai lo cacawn hau lo ti khin ai lo cu. Cucaah Pathian bia na ngeih tikah hin nupi zong na ngei te lai, fa zong na ngei te lai i fa na ngeih te nupi na ngeih te tik zongah siseh na hawikom sin zongah chim ṭhan ding ṭuanvo ka ngei ti hin Pathian bia ngai law na ṭhan lai in cu mak taktak lai. Nang cu Crusade tham cu kum tin kan ko si. Na ṭhu sawsawh i atu tiang thlarau tau na tlaih lonak hi thlarau tau tlaihnak ṭuanvo ka ngei in na theih lo caah a si. Mah kha poi Jehovah Witness nih an kan tei tuknak cu si. Jehovah Witness cu nanmah ṭhi ṭhi thlarau tau tlaih le thawi ce thlarau tau cu an tlai lo nain anmah lei sudong in thlarau tau tlaih an i thawh. Kum 14 kum 15 Bible nih kan i ta ing tet ta ing sin bak nan kan kan nih pawl cu he lum mon tin dah um e cang khat tein sim thei ke maw cu vek men su thla au khamnak te tlau thei maw siang se tlau thei ding cang khat tein in sim thei ke hei cu vek an chim no evangelism a sin ruat evangelism ah na ka ruah na duh duh cu na ka hal nei thiam ter ti phun mah kha ka cucah zumtu a simi paoh nih cun Bible hi kan theih dih awk bak si timi lungput hi ngei law a ṭhang tuk lai kan Khrihfabu a ṭhang tuk lai kan miphun a ṭhang tuk lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cucah hiti kha nan philh lo ding ah khin ka vun duh i mah hihi hngalh bu hin Bible ca rel tawn law Genesis 4 in 12 na rel si ahcun aw miphun Genesis 1 in 12 tiang hi miphun an rak um rih lo hi ta. Genesis 12 in Matthew, Matthew, Mark, Luke, John tiang hi Jew mi pawl kong pei si hi. Matthai na rel tik zongah, Mark na rel tik zongah, John na rel tik zong aw Jew thuhla pawl a si ti kha na theih si ahcun na Bible theih ning a phundang tuk lai. Kannih kong te khoika dah um ti ahcun dungthluntu the book of Acts khan Pentecost ni hnu khan kannih kong kha ṭial hram ai thawk ve ti kha na vun theih lai. Khoika tiang dah um? Biaphuan dal thum tiang lawng um. Dal linak khin zei kong dah si cang? Harsatnak vale tlung hnga dingmi rangrang e, rangsen e, rangpawl e, cazual le cuan toih e khan ti kha a sullam na hngalh lo hmanh aw hi cu kum sarih harsatnak tlung dingmi si ti na theih ahcun Bible na ca fiang dih cang cu. Nan nih cu phungchim ding nan si lo e cin kan duh lem hlah u. Hi tawan ya ai ka lo sin men na. Mati ti lo ah khan a ṭha deuh. Kei ta ka lungdam ding. Kei zong ka lungdam lai, nan nih zong nan lungdam lai. Kha cucaah Genesis ah kan vun kir lai. Genesis kha vun zoh ta hmanh law a rel in vun rel ta ka ṭha. Genesis tal 15 nak kha tuzan zoh kan i timh dingmi cu si. Kan zoh manh ko le rian rang bawm te khin ka vun zoh lai. Genesis dal 15 caang khat in caang zatnak tiang na kan zoh lai te cun nu khi kai Bible ca na lakmi kha ziang Bible ca si ta eh ka pakhat kha in lak sak ve eh na ngai mana Old Testament ha 1 to 1 to vei kha kan zoh 1 to 18 kha si. Ha mah kha rel pakhat nih van rel ah caan a la tuk lo te ka van rel tuah ko hna usih law ho dah rel hnga zoan sia pei nangmah tla nangmah tla ho a duh duh sia thei ho ho dah rel lai pakhat nih thang nawn na mic mic ka lo pe ding maw? Thu thu ko thu ko na mui nak in na aw kha kan duh sawn. Hello. Kha a vun rel lai i zetin na vun rel khan a herh sa cun kan vun dir ta lengmang lai ma khan aa yung tlau lo te khan ha vun rel ta law. Semtirnak a tumpi 15. Hi thil pawl hnuah Kha. Hi zei Hi thil pawl hnuah. Hi thil pawl hnuah, after this thing tiah ti mah hnuah ti na vun rel khan nangmah lawng khi devotion tuah lo zeidah na ruah awk si? Hi thil pawl hnuah te khan zatlan na thok te mah khan zeidah na thinlung chungah a ra ding mi si? Ha? Ha? Oh, hi thil pawl hnuah timi hi zeidah si hnga? Himi hlan ah hin ziang si cang ti kha nangmah te khan ni khun nei hal lai. E cucaah mah khakha hi thil pawl hnuah timi khan na vun fian khawhnak hnga ding caah a tawinak ka chim lai. Abraham le Lot khan kal ṭi ti. Sulamei Lot kha khual an tlawng ṭi i an ngeihmi kha tam tuk tikah Abraham tuukhal pawl le Lot tuukhal pawl kha an i si. An i sik tikah khan an i ṭhen i Lot kha khi tanglei Sodom le Gomorrah khan a kal i Abraham kha tlang cungah a tang ta. Ti zatlang in theihthiam ti. Mah tikah Sodom le Gomorrah kha a pawngkam pawl nih khan an tuk tikah Abraham nih a vung bawmh i a vung teipiak. Ral a vung tei tikah khan hranchaw kan ti lai raltuknak in hmuhmi vialte chung khan Pathian nih Sodom siangpahrang nih khan Abraham kha ral na ka bawmhnak i na ka tukpiaknak vialte i na hmuhmi kha nangmah nih i lak law tiah a ti. Vun fiang ma? Ho nih Sodom siangpahrang nih khan ral na ka tukpiak i na hmuhmi vialte kha hlan lio ah hin atu ralkap bantuk ral an tuk tikah hin mi thil vialte kha va lak dih ve seh. An va lak dih an caw an meheh zong te kha lak dih an sui ngun vialte kha lak dih seh. Mah kha Abraham nih va lakmi vialte kha nangmah nih i lak law tiah ti na ka bawmh man ah i lak tiah ti. Abraham na lehmi cu na ka pekmi chungin keden hri pakhat zong kai lak lai lo ti. Zeiruang ah keden hri pakhat zong kai lak lai lo tiah cun ka rum te tikah Abraham hi keimah nih ka rumter tiah na min hi ka zatlan ah a lang ve sual lai ka duh lo tiah na vun theithiam ko lo mei? Abraham nih mah lio ah hin mi ngei zong khi si tuk lo. Asinain a zatlan ah hin ho um kha dah duh lo tiah cun Sodom siangpahrang pa nih a bawmhnak zatlan kha um hrimhrim hlah seh. Ka bawa ah hin Jehovah Pathian kong lawng um seh ti duh. Ka van theithiam ko la mei. Ka bo ah ka lancawng ah hin Sodom siangpahrang pa le Gomorrah siangpahrang Sodom siangpahrang pa nih Abraham a rumnak tham cu keimah nih pei ka rak bawmh mi si ko cu hranchaw vialte ka rak pek dih tiah na ti te dingmi lung ah ka duh lo. A ruang cu ka bo ah hin nangmah nih sunparnak na co ding kha ka duh lo ti. Ho lawng nih dah sunparnak co seh ti a duh tiah cun Jehovah Pathian lawnglawng nih Abraham ka rumter tiah ka ti seh. Ka bo ah hin ho lawng dah sunparnak pek ka duh tiah cun Jehovah Pathian lawng sunparnak pek ka duh ti. Thazaang tlawmpal te van pek kan duhmi hna cu phaisa zeizat ban i na khonnak nakin a biapi deuhmi cu zeitin in dah na hmuh timi kha a biapi deuh. A fiang ma? Phaisa ban ah na bo ah chungah na mit saupi Pathian nih thluachuahnak an pe hna so saupi va nung law. Maka saupi atu ahcun nan va rum tuk theng rih lai lo. Atu ahcun mino tete nan si caah atu ahcun nan bo ah hi zatlan nan thawk ka te lawng si. Zatlan nan thawk ka te lawng si phaisa nan ngeihmi hi ting tlawm te lawng ban ah nan i chiah. I hmailei ah phaisa tampi a hmu rih dingmi kha nan va si. Cu na zatlan i phaisa na kawl lai nak ahcun a biapi bak in a chia hnga dingmi cu ban ah zeizat dah ka ngeih cang tinak nakin zeitin in dah mah phaisa hi ka hmuh ti kha cu in run thlai zungzal lai ti ka duh tuk i thazaang pek kan duhmi hna si. Rum duh thatham ahcun a zeiti na hmuh piahtana um lo tham cun atu Laitlang ah tlung tlung bak tlung law zu zuar law kum nga ahcun tei in tathum na cawk hrim lai atu tlung promise biakam bak si atu Laitlang ah tlung la ti Hakha Falam ah rau law wine zu dawr tuah law kum nga tha te na tuah cun zetin tei in tathum tatli na cawk lo sin ka bek bak si lai makau um hau lo sihmanhsehlaw na bo ah khan tei in cu dotli dot nga zong na hmuh ko lai lai zeidah na hmuh oh Jaden nih inn a sakmi khi zu a zuar ca a si ti ho nih dah na bo ah khan sunparnak co lai drug nih khan sunparnak co lai khate kha Abraham nih tawh i rak chiahmi cu si. Amen. Amen. Cucaah cun phaisa hi minung nih kan herh bak. Phaisa kan herh phaisa herh lomi hohmanh kan um lo. Vawlei ah Pathian nih khuasaknak a chiahmi phaisa cu kan herh dih. Sihmanhsehlaw cu phaisa na herh tukmi na kawlnak ahcun a biapi na chiah hnga dingmi cu Jehovah Pathian nih Pathian nih a ka pekmi ningcang te a ka pekmi phaisa lawnglawng ka khon lai i ka ta si ko seh timi sungphiat kha na rin ngeih ve ding ah hin thazaang pek kan duhmi ka si. Amen. Atu tahan hrawnghrang in nan mi ngei pawl khi ṭih cia cing kan in cing kan thei lo nain an min a chia ngai. Hmaan le hmaan lo kan thei lo kan nih tahan ummi ka si lo caah. Cucaah cun phaisa tampi ngeihnak nakin hmaan tein phaisa hmuh hi a let bakin chan vialte ca a nguh i a thlum zong a thlum i a thian zong a thiang i ngandamnak zong a si chansaunak zong a si ti kha tikah fanu le fapa saupi phaisa kawl dingmi nan si caah phaisa kawl hi run i palh hlah u ti kha thazaang pek kan duhmi a si. Abraham hi ka uar taktak siangpahrang a ngeih vialte a hmai ah suingun vialte hun dih pakhat hmanh ka la lai lo ti zeitluk na ka lak lo cu keden hri ti keden hri cu zeidah san ka hi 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 keden hri cu hi si hi keden hri cu keimah bal nin ka char tawn kan siang na keden hri hluan i ka char theu Ka char i ka tom ka tom kudawng ah ka chia a ruang cu thil ṭemnak hin kan herh ṭheo tawn. Cu ti dah lo cu ahohmanh nih keden hri an la bal lo. Keimah lawnglawng nih keden hri ka la. Abraham nih timi cu keden hri pakhat zong ka la lai lo. A ruang cu Sodom siangpahrang nih Abraham ka rumter timi zatlan ka buah ngeih ka duh lo ee ti. Amen. Vawlei cungah man a fak bik cemmi hi testimony si. Vawlei cungah man fak bik mi zei? Testimony. Mirang i testimony. Lai cu zei kan ti lai? Boah a tetta khi kan nunning cang kan zatlan kha aman a fak bik cemmi na phaisa nakin na zei nakin na sui na ngun nak nakin zeidah man fak bik? Mirang nih cun credit an ti. Nannih credit nan hmang te ma? Credit nan hmang ma? A credit ṭha lo tiah Mirang nih nitlak lei nan hman a si siah cun tahchunhnak ah Mirang lei cu credit in a ba in a kalmi an si. A ba na kal min si inn zong a ba, motor zong a ba, phanet zong a ba, phone zong a ba. Atu nan unau pawl US ummi khan phone zong kha ba. An safety zong a ba, an bag zong a ba. A fa te tiang ṭhutden cabuai tiang khin a ba an laknak hmun si ca. Sinain makha a ba na lakmi kha a ching hmaan te i na cham ve lo si ahcun na credit chia cang. Makhan cun zeihmanh na caw kho ti lo. An in block dih le makha a credit ṭha lo an ti le a donghnak ah lam kam ah na dir lai. Mirang nungak tlangval ṭhaṭha Tadawng san ṭuanmi khi an credit a ṭhat lo caah a si. An credit khan zoh hna i company in pakhat an van luh tikah na ID an vun ti ID an vun chum i an credit vialte kha lang dih. An credit a ṭhat lo cang hnu ahcun khoika company hmanh nih an lekhan ti hna lo. A donghnak ah tlangval ṭhaṭha catlap te na put i na ka bawm kho maw ka zoh hna ei hi pawl hi Laitlang ah cawng sia tlunpi hna usih law kei cheu cu cawng sia cu ka duh tuk i mirang holh can mah holh sung u tlangval ṭha ṭha nanmah bantuk dawk lam ka man ṭhu ti hin catlap ni put i phaisa an hal ko cu tlangval kum 20 kum 30 pawl kha an zei te ti te cun an credit a ṭhat lio caah a si. An credit ti cu zumh awk tlak lo in an rak um caah khan a si. Cucaah cun kan bawa i a man a fak cemmi cu kan testimony, kan zatlan, kan tuanbia hi a man a khung bik cem si ti hi zeitik hmanh ah run philh lai ci. Amen. Amen. Zei popo nun i chia hlah na man a khung tuk. Na man a khung tuk timi cu zeidah na tuah? Kum hran kum hlei nga lakar ah zei testimony na na ngeih? High school na rak kai lio ah nan chim theo tawn lo mei? High school rak kai lio ah an cu ka sual tuk i maw? Nunau pawl tla kan to theo. Makha na testimony ti si. Sinan high school rak kai lio i nun dawh lo ko aho paoh nih mai milh khawh dih si. Na pianthar hlan kha cu mai milh khawh dih si. Sinan Khrih an i ton hnu le bang hin cun na testimony hi vawlei cung na bawa vialte a man a fak cemmi cu na testimony si. Amen. Amen. Kei ka ca cun na testimony zong a ṭha kho men. Sihmanhsehlaw kan testimony a man a khung tuk ka ti tikah ho mithmuh i testimony kha dah ka chim cun Pathian mithmuh i testimony kha man fak tuk cem. Kei kan zoh hna tham cun fel dawh tuk nan bang si lo. Ha? Si si si. Fel dawh tuk kan zoh hna hin a fel tuk mi zei hngal lo tete lawng te bak nan lo ti. Kan zoh hna nan fel khawh ning. Asinain cu zong cu a hmaan kho men, hmaan lo zong a hmaan lo kho men. Abraham hi a kong i Jehovah Pathian lawng a kong ceih awk um seh timi hi ka duh tuk i thazaang tlawmpal te kan vun pe hna. Cucu hi thil hnu ah a timi cu kha vialte kha hi thil hnu ah a vun timi cu si. Pathian lawnglawng ai vun bochan tikah Pathian kha ai zei tuk? Ai lawm tuk i a theih bal lomi biathli theih hram ai thawk. An rel cang hmanh. Hi thil pawl hnuah Bawipa i thu cu Abram hnenah langhnak in a rung thleng. Ṭih hlah, Abram, keimah hi na phaw le a nasa zetmi na lawmman ka si, a ti. Ha, ah, mah cu Falam Bible lehmi cu a vung dik ngai. Ah, a dik khami kha maw? Ah, Halkha cun a dik lo mah kha. Halkha Lai Bible ah cun a dik lo. Ah, Jehovah Pathian nih Abraham kha ho nih dah bia ruah? Jehovah Pathian nih bia ruat hi. Zei a ti tiah cun kei cu kei cu na zei ka si lai ti? Kei cu na zei? Na phaw le zei? A ngan tukmi zei? Lawmman ka si lai ee tiah ti. Abraham i a phaw cu ho? Jehovah Pathian a si. A sullam cu Abraham an in ti paoh ah hin ho nih dah ka in lai ti? Abraham an ti paoh ah khan ho dah lung rak fak lai? Ha? Abraham an ti paoh ah khan ho dah lung fak lai? Ha? Pathian kha lung fak lai ti. Zei ruang dah cun Jehovah Pathian kha Abraham a zei na si? A phaw si ca khan si. I Abraham ca Jehovah cu a phaw si bantukin kannih nih hin zumtu kan ca hodah kan phaw si? Jesuh. Cucaah cun Jesuh kha Damas sorry Paul Paul kha Saul a rak si lio caan ah Damascus khua ah khan a kal. Ti Damascus khua khan a kal i hodah hrem ding a va kal tiah cun zumtu vialte ka ka tlaih dih hna lai thong ka thlak dih hna lai tiah ti. Mah Saul nih zumtu a hrem hna tikah ahodah lungfak tuk? Jesuh a lung a fak tuk a celh bak lo i Saul kha ceunak in a kawh. Phat ceunak nih vun kha ai teng. Ai teng i Saul nih Bawipa hodah na si tiah a ti. Aw in a run theihmi cu na hrem lengmangmi Jesuh Khrih ka si a ti. Saul nih Jesuh hrem bal ma? Hrem bal ma? Hrem bal hlah. Hodah Saul nih a hremmi si? Zumtu a hrem hna. Zumtu a hrem hna tikah Jesuh nih zeitindah khan sa? Keimah an ka hrem tiah ti. A ruang cu zumtu a zualtu kha ho si? Jesuh si ca si. Amen. Cucaah cun mi nih an in ti tikah na zei e na zei e cucu na si e kha kha na si an in ti tikah khan va ngaithiam hna hlah. Na ngaihthiam hna seh cun na khon lengmang lai. Voi khat, voi hnih, voi thum, voi li, voi nga cun Mah he maw voi nga si kan thleng pek te kha voi khat inn na lei lai kha voi hnih rian na hawl lai kha voi thum tho voi thum nak cun thong si mei cucaah mi va ngaithiam hlah zeitindah na ngaihthiam hna lai ti cun nangmah nih mi na ngaihthiam cu rel na hmang na rel na rel i na kan teinak lila ma ka khan ka lo bawm silawm ka lo tuahsak silawm na ti ma kha Jesuh mi nih na cungah fahnak an tuah tikah aw keimah cu keimah ta ka si lo i phaw ka ngei i keimah ka lung a fah hlan ah a ka ngeitu taktak Jesuh a lungfak ti ka hngal lo ngaihthiam a hau lai lo amah tu kha Bawipa run ngaithiam ko mu keimah an ka ti tikah hin keimah nakin nangmah na lung a fak deuh i Bawipa an sualnak run ngaithiam hna tiah na phaw a simi Jesuh tu kha nangmah tu nih khan chimpiak ding tu khi si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Keimah hi a thin tawi bakmi ka si. Atu sam ka va ngei ti lo kei su lu kher kher mi ka si. Lu kher kher mi ka si. Siang kan kai lio hi zei rian hmanh ka tuah i ver Kan nih lio cu kan rak hruh tuk caah khan si. Kan huam zong ah khan kan velhter. Kan huam lo zong ah an kan velhter. A phoih bak khan si. Atu UFC bantuk hin an rak kan ṭhuatter. Singka kan ṭhuat si. Kei le cu bawng birang te hi kai rak hruk tawn. Mah cu bawng rorang na cun caw ek lak hna an ka teng. Ka teng chel hna zong um ve. Kan nih lio cu kan rak hrut tuk i velh lawng te bak si. Ka tlangval tiang velh lawng khua ka sa. Pathian a ṭha taktak Khrih dawtnak ka theih caah ka kut zong khan ho nunnak zong a liam lo Bawipa ṭha mithin tawi taktak ka si keimah. Sinain mithin tawi bak ka si nain cun miralchia tuk zong ka si fawn lo. Miral ṭha tuk em em cu ka va si lai lo nain ralchia tuk zong ka si lo. Pa cun a zatawk ka si. Sinain ka pianthar hnu cun kan nu hi law vawlei cung pa ka hmuhmi vialte la lungsau cem na si te keimah ka si lo ka chung ummi Jesuh Khrih si. Mi nih zeitluk in ka ti zong ah hin kan i cu hruaitu pakhat kan si ve tikah kanmah le kan bu le kan ram cio hin titu tampi kan nei. Phung ka chim te hna, ka comment te hna chiat ning zong kan nu nih comment hi rel tawn ei u cung nin ti te ei aw se ka ti ko na so comment rel zong mu ngai to ka huam lo a chia sia le khi minung kan si ve ca kan tha zong chia sual le a tha si zong ah kan i fak sual comment kha Pa ma kei um a sei bu ka ti comment zong ka rel bal lo ka comment cu a phunphun si ti kan nu nih khan a rel tawn. Mi nih a kan fakmi tlawmpal an um lio caan ah a kan thangchiatmi cu a khak kan makha thangchiattu kan ngei tikah ka lung pakhat ka lung a fah lonak cu miṭha ka si caah si lo biatak ka hngalh caah si cu biatak ka hngalhmi cu keimah ka lung a fah hlan ah hin ka phaw a simi Jesuh a lung a fak tuk cang kei cu keimah ta ka si lo a ka ngeitu ka ngei a ka ngeitu cu Jesuh si ti ka tam baw ko tuk caah ka vialte kha khi ka thinhung lo ka ti tikah hansawng khi si lo mu hansawng thinhung tuk mi i sum khi phun dang si ve kei cu hansawng lung ah si lo kan nu nih hin let ve hna hen ti cang cang an ka ti tuk ah hin let ve pa hna hen an in timi hi si ko dara Amah hmanh hi a ka titu hna lei a ṭan caan ka lehmi cu kan ti ve hna seh cun kan i tluk lai cu ta. Keimah nakin a lungfakmi cu a ka ngeitu Bawipa a si. Cucaah cun nannih zong mino nan si caah a simi he si lomi he an in bungh hna caan um lai. A si zong an in puh hna lai, si lo zong nan puh. Nangmah tisa cun ka kha inn a ngah lo. Voi hnih na inn lai, voi nga nih cu pa ma ka si lo ne tiah pho pho na ṭhua ko lai. A ngah lo, biatak tu na fian hau. Phaw kan ngeih hi na fian siah cun amah na phaw tu cung tu hin na nun ṭhum dih lo. Zaangdam tein na kal ko lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Abraham i phaw cu Jehovah Pathian a si. Cun na laksawng ka si lai ti. Abraham i laksawng cu ho si? Amah Jehovah ka si. Jehovah Pathian nih laksawng a pek khi si loin amah Jehovah pi kha zei dah si? A laksawng a si. Zungzal nunnak kan ngei kan timi hi Jesuh nih zungzal nunnak a kan pekmi khi si lo. Ka chimnak ka lo pekmi kha zungzal nunnak ka lo pek. Kha tihin kan ruah. Mah te khan Jedin nih khan a fel a si ahcun a zungzal nunnak kha ka chapchap te khan a ken. A dai khan so cun a zei a thlau. Ma te khan khamhnak ka si rua te kan ruah. Sorry tak sin da khan si lo. Pathian nih Jesuh nih zungzal nunnak a kan pek tikah zungzal nunnak kha he zungzal nunnak a kan pekmi khi si lo. Kan zungzal nunnak cu amah kha si. Hallelujah. Amah tu kha kan chungah ai khumh. Bible nih hin a caan ahcun Jesuh i kan chungah um in a chim. A caan ahcun Jesuh i kan phaw in a chim. A duh ah kan chungah um in a chim. A duh ah a kan tuamtu in a chim. A sullam cu thiam kan tah tikah la leng a chuakmi kha tlawmpal ahcun zeidah luh ṭhan? A chungah lut. A chungah lutmi kha zei ṭhan? Leng ah chuak. Leng ah chuakmi kha zei? A chungah lut ṭhan. Jesuh he hin ahodah a chungah um i ahodah a leng ah um ti awk hngal loin pum kha dah a kan fonh. Cucaah zungzal nunnak Jesuh nih a kan pek kan ti tikah thil te bantuk he laksawng a kan pek khi si lo. Amah bakbak kha kan zungzal nunnak laksawng a si. Amen. Zungzal nunnak ka ngei na ti tikah zei ka ngei tinak na si? Amah Jesuh ka ngei tinak si. Na zungzal nunnak cu amah Jesuh kha si. A si ahcun nufa nih thlau nu aw hika hin a nu hika han a fa a fanu te hi kum nga a si. A nu hi 30 kum nga a si. An i thlau ti lan i sohnak khan an i then sual i zeitin an i chim? A nu nih a fa thlau tiah man an ti maw, a fa nih nu thlau tiah an ti? Ha? A nu nih a fa thlau nan ti ti fiang ma? A si ahcun a nu hi kum 70 si, a fa hi 30 kum nga si, an i thlau. Zei zeitin nan chim? Ha? A fa nih thlau. A fa nih zei? A fa nih thlau. Sia, hika vial hin an nu na thok, hika vial a fa na thlau, a fa na thok. A sullam na hngal ma? Ha? A sullam na hngal ma? Zei ruang ah dah hika vial ah hin a nu nih a fa a thlau na ti, a nu na thok i hika vial ah hin cun a fa nih a nu a thlau tiah a fa na thok. Zei ruang ah? Ha? An thlau. Zei ruang ah dah hika khin hika khin a nu na thok i tanglei ah khin a fa na thok? Kum nga cu zeihmanh an thei hrih lo. Kum nga cu zeihmanh an thei lo i a cunglei kong ah hin hodah sual phawt na duh? A nu. A nu. Sual phawt na duh mi paoh khan biachim hram na thok. Fiang ma? Hika hin a nu nih a fa thlau tiah na tinak cu a nu hi zeidah phawt na duh? Sual na daithlang tuk tinak ca a nu nih a fa thlau tiah na ti. Hika zawn tu ah hin cun a nu hi sawm sui a si cang caah tar zong si kho. Cucaah hodah ṭhawng deuh ah hin a fa aa ṭhawn deuh caah an i thlau ahcun hodah ṭuanvo ngei deuh? A nu a fa ṭuanvo ngei deuh caah ho hodah sual phawt na duh? A fa sual phawt na duh caah sual phawt na duhmi paoh khan biachim hram na thok. Jesuh le nangmah ah hin Jesuh cu zeizong vialte a ngeitu a si. Cucu an khamhtu, an ngeitu a si. Nan khamhnak tlau selaw nangmah in thawk ding na si maw, Jesuh in thawk ding na si lai? Keimah in thawk ding. Ha? Jesuh cu a ṭhawng tukmi zei si Pathian a si. Nang le kei cu a der tukmi misual kan si. Siahcun Jesuh he kan i ton hnuah kan i ṭhen ṭhan a si siahcun zei in dah biachim kan thawk awk si? Kanmah nih ti. Kha hi kan cun hi kan cun a nu nih a zei thlau na ti? A fa thlau na ti. A ruang cu hodah ṭhawng deuh? A nu ṭhawng deuh. Hi cu a der tukmi si ca hodah ṭuanvo tam deuh ngei? A nu. Hika zawn ah cun a fa he ṭhawn deuh caah a nu hi a der i a fa kha ṭhawn caah a fa na thawk ti. Jesuh le nangmah kong ah hin tah hodah a der i hodah ṭhawng? Pathian Jesuh a ṭhawng i nang a zei? A dermi na si. Hei i ṭhen sual u law ho in dah thawk ding si? Jesuh in thawk ding si. Na fiang ko lo mei? Cucaah cun khamhnak hi va tlau selaw a ho palh tuk khi dah si lai? Jesuh palh tuk khi si. A ruang cu Jesuh he kan i fonh cang hnu i ṭuanvo a kan latu cu a lianngan i a ṭhawng tukmi Jesuh tu a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah ka duhmi a si. Pathian nih Jehovah bia ruah tikah kei cu na zei ka si ti? Na phaw le zei? Na phaw timi cu an kilvengtu ka si. Cun na zei? Na laksawng ka si ti. Nihin kannih kan ca zongah Jesuh hi kan phaw a si i Jesuh hi kan zei a si? Kan zungzal nunnak laksawng a si. Cucaah na ngeihmi zungzal nunnak hi zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian kha na laksawng zungzal nunnak si caah nangmah te hna keimah te hna nih thlau phun si lo. Amen. Amen. Nangmah nih thlau na duh zongah lung ah thlaunak nawl na ngei ti lo. Tuah na pianthar cang hnu cun ai pianthar ka huam sal lo na ti zong khan let ngah ti lo sorry si. Na duh zongah na let kho ti lo, na duh lo zongah na let kho na bo ah cu maka si cang. Amah belte na tolh tuk a si cun Pathian nih na nunnak kha tuan te an lak lai. Van ah hawi hlan te khan na kan kal tak lai. Van ah cun kan in hmuh thotho lai. Amen. Amen. Kha kha eka ri thin si si biahram thok ah mun chim ka duh mi si kha cang. Abraham le Pathian cu bia an i ruah i suimilam min pakul kan min nei i pahra hlei hlei le cheu tiang si maw? Um tiah khan na vun rang tuk mu cu a lon sual lai ti khi vun kha. Pahnihnak kha man rel. Cutikah Abram in Bawipa Pathian fa nei loin ka feh i ka inn kilkhawitu cu hi Damaska mi Eliezer hi a si fawn. Ziang i pek ding a ti. Mah tikah Pathian nih a lianngan tukmi na laksawng ka si lai tiah ti tikah Abraham nih a hngalhmi cu Pathian nih hin amah cu ka laksawngpi, amah cu ka laksawngpi si nain vawlei ka nun chungah hin zeidik a ka pek lai ti kha a hngalh. Mah tikah Abraham cu mah lio ah hin kum za hrawng na si cun 85 hrawng si. Kum zat? 85 si. Kha kum kan tuakpi hna cun a rawk tuk lai caah hika chungah hin Abraham hi kum za hrawng na si ti cun kum 85 hrawng si. 85 hrawng a si ah hin fa pakhat hmanh a ngei lo. Cu 85 simi pa cu Pathian nih laksawng nganpi keimah cu na laksawng ka si lai ti tikah Pathian nih laksawng nganpi a ka pek lai ti kha ruat i Abraham thinlung chung a ummi cu kei cu tlawmpal ah ka zei lai? Ka zei lai? Ka thi lai. A ka pekmi vialte cu ka sin um pa nih pei a co ko lai cu tiah a ti. Hi maka u pawl i ummi kan fale hi ka sia zong nan herh ngai. Mekan kum nga kum ruk nan um ahcun ro cotu ngei lo hna in nan ziam dih sual lai ti hi kan thin a phang ngai. Kum khat na vun ti lai, kum thum na vun ti lai, kum nga na vun ti lai. Na phak ka te cun kum 22 na si lai nain kum nga na vun mah cun 20 si fui ti. A hnu kum nga na vun ṭhe rih si ahcun tikhan kal a fawi ti. Cu bantuk cun Abraham nih 85 si tikah laksawng nganpi Pathian nih hei ka pe selaw ho nih a co lai tikah a buai i Abraham thinlung chungah zeidah ra ti cun ro cotu kha a buaimi si. Fiang ma? Hi ro cotu fapa ka chung chuak ka ngeih lo caah zei bantuk thil hmanh ka pe lo ka ca zeidah santlai tiah a tanglei ka mun thawng hman cang thum kha. Cun Abram in, Ngai hnik, ka hnenah cithlah i pe fawn si lo i, ngai hnik, ka ṭhuangsuak pakhat hi ka rocotu a si ko, a ti. Ka ṭuangchuak timi cu sal zong ah hin phun hnih phun thum mi va tlaihmi khi an um. Ka ṭuangchuak timi cu tahchunhnak ah nangmah nih sal na ngeih i makha sal kha na cawkmi zong si kho, na va tlaihmi zong si kho. Ṭuangchuak timi sullam cu makha na salpa nih na inn i a hrinmi kha ṭuangchuak sal ti si. Nan vun thei fiang ma? Kha ka khin John kha ka va cawk i ka sal ah a cang. Makha cu ṭuangchuak sal si lo. Makha John kha a fel ca nupi ka ṭhit piak ve. Nupi ka ṭhit piak ka inn chungah khan khuansa sal an si ko an pahnih te khan. Nan makha sal hna nih khan ka inn chungah khan fa an vun neih. Makha zong kha sal ṭhiamṭhiam. Makha hna zong kha nupi an ṭhi zei fa an vun nei zei ṭhiamṭhiam. Sal ṭhiam hlan lio i sal bo an chim hna ning law luatnak an lung sal in lung a luat khawh si lo. Khoika na kal zong tahchunhnak ah Falam in Hakha na ra pem lai i Falam in Hakha na ra pem a si si ahcun bawi pakhat in na luh hau. Bawi pakhat in na lut lai zeidah nai tlaih lai ti cun suttung nai tlaih lai. Suttung tlaih timi cu Lai inn ah khan vun luh pek te khan tungkau pim khan nan thei ma? Nan thei ma thei lo? Nan thei lo ti nan khua le suttung ti lo ti. Ah hlan lio inn ah cun tihin inn um i hika pi hi tungkau pi um khi mi suttung ti si. Maka suttung bi kha tahchunhnak ah Hak Falam in a zammi pa sal nih khan Hakha ah cun Hakha bawi inn ah khan a luh hau. Hakha bawi inn a luh lo cun midang nih khan an sal ṭhiamṭhiam an thah cun a him lo. Khoika dah ra luh lai ti cun Hakha bawipa sinah a ra lut lai i a suttung kha ai rak kuh lai ti. Kule bawipa na sal ka si lai ka him ko ti si. Falam sal sinak kan khoika dah ṭhial lai Hakha sal sa ko. Hakha khan a zaam ṭhan lai zo khua va zaam lai zei si ṭhiamṭhiam zo khua sal ṭhiam khoika hmanh ah sal lung ah luat khawh a rak si lo cun bawi nih hin sal an rak ṭhit hna si ahcun bawi pawl rawl einak ah an bawi le hawi nih khan bawi dik an chia hna lo i rak thlak lengmang si. Cucaah bawi le bawi an rak i ṭhitnak kha sal an ṭhit hna si cun an bawi sinak kha zei a sin ṭan a ṭum i bawi nih sal fanu le lu an rak ṭhi ngam fawn hna lo. Sal bo ah he lung ah rak luat kho lomi a si. Sal chan ah rak um sok an nih pawl sal lawng te si ding an si. Ni ka rual hrim in Bawipa ka thang. Nan nan fiang ma? Hlan lio tuanbia te hna hi nan van theih chih a hau. Ruang cu Bible ah khan kha bantuk pawl kha tampi um tikah i rocotu ka ngeih ṭung lo, ka ṭuang chuak hi pei ka rocotu cu si ko lai cu tiah ti caang linak kha van zoh ta hmanh. Cutikah ngaihnik Bawipa i thu cu a hnenah a rung thleng. Kha ngai hmanh Bawipa bia cu Abraham sin a rung phan i Anih hi na rocotu ding a si lo, na ṭhal bei i si a suak ding pa cu na rocotu ding sawn a si. Zei zei ti e? Ṭhal bei. Ṭhal bei ti cu kei ṭhal bei ti cu ṭhal bei ti cu hika cun na pum chung in ti nangmah pum chung bak khan nangmah pum chung bak in zeidah chuak lai ti? Ha? Awe? Kha nangmah pum chung bak in zeidah chuak lai ti? Rocotu pa zeizat? Rocotu pa zat? Khan a ṭial lo ti. A ṭial lo ca khan pe zat? Pakhat tinak si so. Ro Pathian nih Pathian bia kha ra i Pathian nih zeidah a kamh ti cun rocotu pakhat kha a zei? Bia a kam ti. Rocotu kha Pathian nih zei in dah pek? Bia lawng a pek rih. Cu rocotu cu cun a tang kha van rel ta hmanh cang na kha. Cun anih cu lengah a hruai i. Cun lengah vun hruai i. Tu ah van khi hun zoh awla. Kha van vun zoh law. Arsi pawl khi na siar cawk a si le hun siang hnik a ti. Cun a hnenah khi ti vekin na cithlah cu an si ding a si a ti. Kha arfi zet tefa kan zei lai ti? Kan pek lai ti. Pathian nih bia pazat a kam rocotu pakhat rocotu pakhat pinah tefa zeizat arfi zat arfi zat timi cu rel cawk lo tinak kha si. Ei kha van rel thluahmah law Caang nganak kha van zoh hmanh law caang nganak sorry caang ruknak kha van zoh ta hmanh. Cun anih in Bawipa cu a zum i cucu a dingfelnak ah a cosak. Kha Abraham nih hodah zumh? Bawipa. Bawipa kha a zei? A zumh. Hodah zumh? Bawipa. Bawipa a zumh kan ti tikah Cathiang nih Bawipa a zumh kan ti tikah a um a si lo, a ṭhawn a si lo, Pathian nih a sinak si loin zei kha dah zumh? A zeite kha? A biakam a bia ti zong si loin promise a pekmi bia a kamhmi bak te kha a zumhmi si. Zeidah bia kamhmi cu si tiah cun rocotu pakhat a kamh. Cu rocotu thawngin tefa tampi a ngeih lainak kong kha chim i mah tefa tampi hi mi zei hi dah kan si tiah cun vawlei cung zumtu vialte hi Abraham tefa kan cang dih. Makha Abraham nih tefa arfinak tam deuh a ngeihnak a ruang cu rocotu fapa thawngin a si. Fiang fiang te. E cucaah cun Pathian nih zeidah kam ti cun rocotu a kam. Kha rocotu le rocotu pakhat thawngin tefa tampi a ngeih lainak kong biakam kha Abraham nih a theih tikah a zei? A zumh. A zumh i a zumhnak te kha zei ah dah Pathian a cohlan piak? A zeinak ah? A dinfelnak ah a zei piak? A cohlan piak. A sullam cu Abraham atu thawk bakin miding tiah kan ti tinak kha si. Zeiti? Asiahcun Abraham hi a ding ma? Abraham hi a ding ma? A ding ma ding lo? Ding hlah. Abraham hi a ding mam lo. Asinain a zumhnak te kha Pathian nih a dinfelnak a cohlan piak i Biakam Thar na rel si ahcun Bawipa nih ka zei ti? Bawipa nih ka hawi tiah a ti. Abraham cu zei? Abraham cu Pathian nih zei? A hawi. A hawi timi sullam cu kan fanu nih ka hin hotel ah a kan kalpi tikah ka best friend ti khi biafang khi hman tawn. Ho ti ka best friend cu nan si khakha cu na chim ka hau lo a min zong ka chim ti lo best friend ti ti ka ka rual ṭha bik ka rual ṭha bik ti cun naihniam bik te ummi nan hawikom ṭha bik nan i naihniam tukmi nan sasan ning khi nan tabo paoh le nan i bochan dih zei kong zei kong zong nan i bochan dih kha bantuk khan Abraham kha ho hawi ah dai can Jehovah Pathian nih zei ah a hawi ah ai cang zei ruangah a zumhnak ruangah a zumhnak khan zei ah dah Bawipa nih a cohlan piak a dinfelnak ah a hlan ah cun Sualnak ka tuah a si ahcun zei ah dah kan i can? Misual ah. Sualnak ka tuah a si ahcun zei ah dah sualnak kan tuah cun zei dah kan i can? Misual ah. Thil ṭha kan tuah a si ahcun zei ah? Miṭha ah. Lih kan chim ahcun zei? Milih chim ah kan cang. Thil kan fir ahcun zei ah? Mifir ah kan i cang tiah ka rak ruah. Mo, keimah nih ka ruah ning, nannih nan ruah ning si le si lo cu ka thei lo. Cucaah cun misual si ka duh lo caah sualnak tuah kha hrial kai zuam. Fiang ma? Cun ika hin thil ṭha miṭha si duh ah khan zeidah ka tuah? Thil ṭha kha si khawh chung tein tuah kai zuam. Miṭha tiah mi zong nih ka ti hna seh ti kha ka duh. Cun milih chim si kha ka duh lo caah lih kha si khawh chung te khan ka hrial. Cun mifir ti kha ka duh lo caah thil fir lo te khan kai zuam. A fiang ko lo mei? I cu asinain kai zuam ko bu ah khan ka tlin lonak kha um zungzal i ka tlin lonak cu ho nih dah an theih tiah cun ka nu le ka pa zong nan thei lo, ka unau zong nan thei lo, ka hawi zong nan thei lo i keimah nih ka theih. Keimah nak ka thei deuh tu cu ho dah si chin rih? Pathian le keimah nih khan kan theih tikah keimah le keimah kai hleng kho lo. Pathian zong ka hleng kho lo. Cucaah a caan caan ah cun ka rak pianthar hlan ah hin a caan ah van kai lai bantuk. Ai kai sal lo ding. Kai ko ding. Sal lo ding. Ko ding. Sal lo. Mati lengmang khan ka um. A donghnak bik ah zan i tete ka khanmi kha Isaiah 64 caang ruknak hi minung nih thil ṭha kan tuahmi hi khamhnak hmuhnak ding caah cun puan chaklek bantuk fih a nungmi si ti ka hngalh khan aw. Keimah zuamnak cu zero si ti kha ka hngalh i keimah zuamnak kha ka ngolnak in khamhnak comi ka si. Khamhnak co a fawi te. Ka fanu le fapa hna khamhnak co a fawi te. A zeipi a zeipa khi si lo. Hi te hi vun fiang lawng. Abraham hi a nun ai thlennak um ma ka hin a nun ai thleng ma? Ai ngaichih ma? Zei a tuahmi ma? Pathian nih bia a kamhmi kha zei? Phat a tlaih i Bawipa kum 80 le kum nga ka si hnu zongah fapa kan pek lai na ka timi hi nang cu Jehovah Pathian na si i na chim ning bak in a cang te ko lai. Kan zumh kai rinh nia bia cungah ka ṭhu a ti makha ai rinhnak te kha Pathian nih ai lawm tuk i miding kan ti a dih ko. Pathian nih miding a ti si ahcun zatlan a dih. Ahohmanh nih sual phawt khawh si ti lo. Amen. Cucaah cun Pathian hmaika ah hin miding si na duh ve lo maw? Pathian hmaika miding sinak hi a vel thawn a si caah a fawi te. A fawi te. Pathian hmaika miding na si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih bia an kamhmi te kha i cai u, i co bak law, i pom law, i tlaih law, na ta silak khan cohlang law, na zumhnak te kha Bawipa nih zeidah an cohlan piak lai? Dinfelnak an cohlan piak lai. Abraham sualnak kong tlawmpal ka van chim lai. Abraham hi nan upat tuk i kan upat ciomi si ko. Pathian minung si. I Abraham hi a nupi voi hnih a zuarmi si. An ram ah mangṭam a tlun fate kha ai hruai i Egypt ram lei ah khan a kal i Egypt siangpahrang pa nih a zoh i a nupi hi zeitluk an dai dawh tiah cun amah hi Pathian in a kawn sawm si kum nga si. Abraham hi Abraham nupi hi kum hra an i dang i 65 si. A nupi a pawn hi dip khatnak hi 65 si a pawn. Kan Lai lei 65 cu an keng hong ku. 65 a simi nu kha Abraham nih ai hruai i siangpahrang pa nih hmuh cu bantuk nuak dawh ka hmu bal lo makhe nu khi hei lau an ba oi na zei da si fiang te na chim ka far si na far si cun ngau pe chat chin chaw tampi man Kum 65 le 70 lakar ah siangpahrang mit a thi taktak. Cutluk cun Abraham nupi ai dawh. A voi hnihnak ma cun chaw tampi a man i Pathian cu a phopianmi cung zongah hin kilvengtu Pathian si. Siangpahrang pa nih cun a ṭhit cu mu. Aw, ka vun tawnghtham lai tiah khan Pathian nih a zawtter thiam mah hngal lo khan um i a mang ah khan langhnak khan um zei ruang ah dah mi nupi khan na chu ti rian te khan an pa sin ah pek ṭhan. Kei Pathian rak si ning law Abraham kha ceilak in dan ka tat ngai. Siangpahrang pa kha zarhkhat chung zong an nu ka hlanhter mi hna sinan Pathian cu kan fel lo lio caan zong a fel peng ve si. Hallelujah. Hallelujah. Kan zumhnak hi Abraham zumhnak hi a kai, a ṭum, a kai, a ṭum peng. A fiang ma? Abraham zumhnak hi mangṭam a tlun taktak ahcun zumhnak hi kan pa kan timi hi Biakam ram kha chuahtak bak hi a nupi ai hruai i Pathian nih mah biakam ram Kanaan ram hi na chuahtak bak lai lo a ti ko mi kha mangṭam a tlun taktak ahcun ai hruai i rawl kawl ah ramleng an chuak. Ramleng an chuah tikah mah cu ramleng an chuahnak ahcun a nupi va pawn phahnak kha si. Zeiruang dah ramleng ah chuah ti cun a zumhnak a zor caah ramleng an chuahnak kha si. Atu Macau na rat hi na zumhnak a zor ti phun khin maw va la lai cina Macau cu Kanaan ram zong si lo maw? Ei thazaang pek kan duhmi hna cu zumtu Pathian minung kan timi hi an zumhnak hi tite a kal zungzal lo ti kha ka chim duhmi ka si. Cun mah hnuah hi biakam an ngeih hnuah hin Abraham nih a nupi kha a pawn hawi. A nupi nih a pawn hi kum 85 hnu ah voikhat a pawn. A pawn ti cu rawl phiar ahcun nung kal ṭhan i siangpahrang a hmuh ṭhan i nupi a ṭhit ṭhan. Chaw tampi a manh. A nupi voi hnih a pawn a si. Cu pinah Pathian biakam khan hngak i an nu nih cun nu ṭheuṭheu kan ti cu idea chuah i Pathian biakam tu tiang e a paw te cu ai dah lengmang hi rocotu pa te kha ka pawi cang maw a dah lengmang amah ning ka si tuak law sawm le kum nga te hna nih cun fapawi ding kha an nupi sawm si kum nga si tikah minung tisa le fapawi kho ding dirhmun an si ti lo. Sinain Pathian biakam kha an zumh ṭung, makha Pathian biakam kha bawmh an timh. Pathian biakam kha minung lei nih bawmh an timh fate hi piahtana chuak peng. Bawmh an timh a paw te cu ai dah ai fa cu pawi hlei lo. Idea kha chuah yo. Kan pa idea ka ngei cang. Kan sinum nu hak ar hi mu nangmah nak na no deuh i amah hi ve ihpi law biakam fa hring u selaw a ṭha lo maw Pathian hi minung bia ka chim ahcun Pathian hi bawmtu a si. Pathian bawmh kan timh paohpaoh ah hin kan tlau zungzal. Abraham nih cun ai cu sinum nungak no he ve i zong cu a ṭha lai lo a ti nain pa kan ti cu. Nupi bak nih an nu bak nih khan nungak no deuh khan nupi a hal piak tinak khi a si. Fa a va ihpi fa va hrin i Ishmael a chuak. Ishmael nih cun a vun hrin ve le tu i Muslim a vun chuahpitu Muhammad hi amah hrinsor cu si. I nihin i vawlei cungah a buai cemmi buainak vialte hi Sarah idea na chuak mi si. Mah cun innchungkhar khar le Khrihfa buan nu hi tiah nu tiah Bible ah tu le tu a chim lengmang mi hi atu tiang na zumh rih lo ahcun tu tiang Hamas le Israel nih doh mi hi nunau ruangah a si. Hey, nu nu hi cu nan deih deuh deuh nan mawi deuh deuh. I nihin ah a buai cemmi cu Abraham nih hin nu tak sinah Isaac a hrin i nu chun sinah Ishmael a hrin i Ishmael nih Muslim a chuahpi i nu tak Isaac chungin Jesuh a chuak i Khrihfa kan si. Vawlei cung biaknak ah ngan bik bik veve, thi a ngam bik veve mi biaknak pahnih cu Khrihfa le Muslim an si. A ṭhawn zong a ṭhawng bakmi, a do zong ai do bakmi, hmailei zong ah ai that cuahmah hnga dingmi cu Khrihfa le Muslim an si. Abraham tefa ve an si. A poimi cu Pathian nih hin an pahnih tein thluachuah rak pek hna. Isaac zong thluachuah pek, Ishmael zong thluachuah pek. Cucaah cun Muslim hi vawlei cungah an karh ning cu khuaruahhar si. Khrihfa kan karh, Muslim kan karh, Khrihfa kan karh. Europe ram ah Khrihfa karh, tlawmpal ah Muslim nih a cimi dih. Europe ram ah va kal lo Khrihfa an cimi dih nak hi Muslim an thah dih hna. Africa ram ah Khrihfa karh i a karhnak tam deuh Muslim nih a cin mi ram tampi um. Muslim le Khrihfa hi ke lei le awk lei bantuk bakin kan i dawi peng ti hin culak ah cun Khrihfa pawl hi va zong an ngei duh lo, va ngeih zongah fa an hring duh lo. A cei zual rihmi cu nu le nu nih um, pa le pa nih um i uico hna kha fapa nih chiah. Mah cu Khrihfa cu kan si. Mah lakah cu Muslim cu pa pakhat nih nupi pali lengmang ngei. Nupi pali ngei pakhat nih panga, panga, pasarih, pariat an hrin ahcun pa pakhat nih 20 ve hna ngei, 40 te hna ngei. Muslim pa pakhat nih 20, 30, 40 fa hrin lio ah Khrihfa nih cun uico pakhat nak ah fapa kan i chiah zoh lo. Kan ci hi hmih ding phun hrimhrim. Muslim cu nu le nu um hi ti bantuk ah an fih tuk thah bak si. Kannih cu nu le nu zong an i um, pa le pa zong nih um thei thei. Aya, voikhat cu US meeting tuahnak YouTube ka vun ngai. Padawh bak veve an si. Necktie hruk a vung dir i kan nu te vun so pa bak si ko hi. An i dawh hoi rih ding cu cu tluk pa chuak thiam le pa chuak thiam cu an i um ko cu. Meeting atu i tamara meeting zung ah khin an kai rih hoi cu. Cu tluk cun vawlei hi a sual i Khrihfa hi Muslim nih hin an kan hrem ti awk hrimhrim a si kanmah a pau in zong hin. Zu kan hei din ning, pumh kan hei huam lo ning, kan zumhmi zong kan hei theih lo ning, Muslim cu kum 12 in sin an thok chin vialte an theih. An fel ning, Muslim zu ding pakhat hmanh an um lo. An fel ning, an fel ning cu kan nih thatham cu kan duhmi paoh kan tuah. Zarhkhat ah voikhat biakinn ah kan phan TV, RC le bang cu Bawipa zan le tek tiak an hman i zeizong vialte zatla na pi dih. Mah ca cun rak hrem lo ding ah hin kan paam tuk. Mah ca cun kei Bible nih timi kum siasatnak le atu a rat a tlung hnga dingmi harnak hi Khrihfami nih kan i hlawhmi bak si. Kan tummi bak si, kan ṭuanmi in a chuakmi bak si. An kan hrem awk bak si. Atu a rauh hlan Muslim nih an kan cil dih lai ti hi kei cu ka hmuh si. A ruang cu kan zatan ka zoh tikah hin cil phu zong kan si. Kan hei fel lo ning, Pathian kan hei duh lo ning, a min Jesuh kan va ti ning, kan nunning a zatlangpi nun an Khrihfa nun hi fih dawh a nung tuk cu. pumpak nun si loin kan zatlangpi Khrihfa timi nun hi fih a nung tuk ma ca cun kan i phutmi cu hrem thisen luan khang thah bak he kan i phutmi si. Kawlram i ral a thawh te hna zong kei a khan i Khrihfa si so hngal lo si. Khrihfa mi hi zumh awk tlak tein rak um usih law hi vialte zong thlacamnak le thil dang te rak tei kho lai so rak hngalh lo ka si. Hi kan rak phu. Cucaah cun vun langhter ka duhmi cu Abraham nih hin a nupi hi voi hnih bak te a zuar. A zuar man ah hin mi sawsawh sin ah zuar lo i siangpahrang sin ah a zuar. Sinain a nupi a zuar i a sin um hi fan pin zongah mizei a sinak a tlau lo. Pathian mithiang a sinak a tlau maw? A tlau maw? Amen. A zumhnak cu a ṭum chel, a kai chel sinain a rak zum i Bawipa nih miding a tinak kha a let maw? Let lo. Amen. Kha ka vun ngol lai, ka vun lim kho deuh lo i tahchunhnak ka vun chim ta lo cun ka ngol lai. David siangpahrang. Pathian nih a kong a chimmi cu a man after my own heart. Ka thinlung a keng bakmi siangpahrang keimah nih kan hmuhpiak hna ti. Ai chawr bakmi siangpahrang tlangval no si. A fel taktak. Sinain nupi zong tampi Pathian nih a pek ko nain mi nupi kha a zei ṭhiamṭhiam, a duh ṭhiamṭhiam i fa a poih i fa a poihmi kha an pa fa siseh tiah ti a nawn nok lennak a ngah lo a donghnak bik ah an pa kha zei a thah. David cu a man after my own heart. Pathian thinlung a keng bakmi siangpahrang nih mi nupi a chuh i an pa a thah. Pathian mithiang cu tah si ti lai maw? Si ti lai maw? A si ti lai maw? Si ṭhiamṭhiam. Jesuh nih min tampi a ngeihmi lak a min pakhat cu David si. Amen. Jesuh min tampi a ngeihmi lak a min pakhat cu zei? David si. Solomon siangpahrang vialte lak a fim cemmi, a rum cemmi, a min a thang cemmi siangpahrang. A fim ning hi siangpahrang a ṭuan a thlacam a thiam tuk. Bawipa nih na duhmi ka hal te ti. Bawipa rumnak minthannak zeihmanh kan hal lo, fimnak ka duh ee. Pathian ai fimnak ka pe law na miphun vialte nangmah duhning na in uk khawh hna lai tiah ti. A thil halmi nih Bawipa lung a suk tuk i fimnak a pek len ah rumnak le minthannak vialte kha a cung a bawmh dih. Nupi 700 ngei, nuchun 300 ngei, nupi total ah 1000 a ngei. Thlaici ca chiahmi si lo nupi 1000 a ngei. Tam taktak ka si. Cu nupi 1000 a ngeimi pa cu ta a sual tuk ne te maw? A sullam cun nupi 1000 a ngeih tikah zeidah zatlan a si tiah cun siangpahrang nih cun vok sum thum oh, anih cu vok cun ei lo kanmah lei contract an ke chim i caw pakhat tha an ming kala song voi tuah lai te nan ruat maw? Ha? Solomon a rum bik cemmi nih hin nupi pakhat ṭhit ah hin caw pakhat te thah khin sanpiuk khin a ṭhi lai te nan ruat ma? Keimah hi leiba thlaipa u le nau nih nupi ṭhit piakmi ka si. Ma cu hmanh ahcun ka rak duhmi cu Laitlang ummi sa tete hi ting kho seh ti ka rak duhmi cu phaisa ngei lomi nih cun ka tum rak ruh ve. Solomon nih nupi a ṭhit tikah zeitin na ṭhit lai? A ram chung ummi sa vialte tling tein a thah lai. Phaisa rak ṭial ve hna seh law, phaisa rak ṭial ve hna seh law, umkheng an vun ṭawl dih bak a thaizing khan phaisa an zei ṭhan lai? An ṭhawl ṭhan lai. Ba phaisa le an ti lai. Bayin phaisa le. Phawt lai. Thaizing ah timhtuahnak vun tuah lai, sa an thah lai, pakan an vun ṭawl dih khan zeidah ra ṭhan lai? Phaisa, ba phaisa le, bayin phaisa le, an vun ṭawl ṭhan lai. Nupi dang a vun ṭhitnak Egypt nu ṭhit cu mu, Assyria nu ṭhit, miphun nu, anak a rang a hme a ngan miphun vialte khin ti cu, miphun ram dang a phunphun vun ṭhit ahcun ci ci ce ce khan ṭhit cu. Decoration vun tuah lai, anmah len tawk an mu Solomon siangpahrang inn te ah a lian ngan taktak. Decoration vun tuah, pangpar lam thiam, hlasak thiam, kum kheng vialte sa vialte vun tha le an vun ṭawl dih khan zeidan print ṭhan hna. Phaisa, phaisa la pe la ma. Pa phaisa le, bayin phaisa le. Ka tuak tikah hin Solomon siangpahrang hi a chan chung hi nupa ṭhit in zatlan a dong ti ka si. Temple a sak i temple a sak la zeidah rian biapi bik si? Nupi ṭhit hi a rian a si. Amah taktak si. Asinain Pathian mithiang cu tah si ti maw? Si tho tho. A ram thok ahcun Pathian lungtong tukmi sinain a tar lei tu ah khan a nun a tolh ve tu khi si. Pathian minung hna na no lio ah hin na piangthar lai. Biakinn ah nai pe ngai lai nan tar lei ah khin va but at khawh zong si. Tar paohpaoh ka hmuhmi hna hi a bu aa men tam. 70 80 cun zunpi le zunte hmanh a thleidang kho lomi an um. Na zun zong a cheu cu an zun te an zun i ngakchia bantuk khan upa pipi 80 90 sin an zun te nak a tuang an bek phek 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 an zun te kha an tuai ko. Cu zun te a tuai mi cun ka pu na khamhnak fiang maw ti hna lo zei an in ti hnga. A zunpi le zunte hmanh a thei ti lomi nih khan Jesuh le Jesuh lo cu thei ti lai maw? Thei ti lai maw? Thei ti hlah. Hotu nih dah theih peng lai? Jesuh tu nih a theih peng. Hallelujah! Kan pum cu rawk chin lengmang a ṭum chuk caan um nain zeitik hmanh ah a ṭum bal lomi Bawipa nih kan chungah kan kilven ti hi zeitik hmanh ah na van philh lai lo. Na bu ah hi a caan ahcun biakinn chungah caan na hmang lai. Nang le nangmah zong na di a riam ko lai. Piangthar ka si na ti bantuk hin hla na sak tikah nai nuam tuk lai. Na nun hi piangthar he zong ai tlak fawn lai. Bible na rel tikah Bible nih hin bia an ruah thluahmah i thlarau khah lio ahcun Bible rel ah hin amah Pathian he biaruah bantuk khan Bible khan Bawipa nih bia an ruah lai. Nuam tuk in na theih lai. Na bo ah hin piahtana zeihmanh um lo. Zei bantuk piahtana zong chuak sehlaw lunglawm tein na kan khawh caan um ko lai. Sihmanhsehlaw khati lawng khan vawlei ah hin nun na si tawn lo. Na pal laimi lam hi a caan ahcun na ruah lo pin a har caan zong um lai. Biakinn kal na huam lo caan zong um kho. Cun Bible na rel tik zongah Bible nih sullam pakhat hmanh a ngeih lo caan zong khi um kho. Hla cu na sa lai nain na kaa lawng nih sak lai, na nun nih pakhat hmanh a sak khawh ti lo caan zong khi um kho. Kha tikah hin hi biatak hi van philh hlah. Nangmah cu a caan ahcun na ṭum tawn nain anih a ṭum bal lo. Nang cu na dai a thlang tawn nain Bawipa a dai thlang bal lo. Hallelujah. Voi zat dah minung kan dai a thlan i anih a dai thlan lo hi nan nun nih tette na khang maw? Minung fel caan cu zing ah kan fel i zan ah kan fel ṭhan lo. Zan ah kan fel i zing ah kan fel ṭhan lo. Cu tluk i kinglang bantukin a zawng a thleng menmi, a fek lomi, tesa ngei lomi kan si nain Jesuh cu kan ca tesa ngei zungzal a vel thawng khamhnak comi kan si. Hallelujah. Cucaah cun Abraham nih a vun zumh bak khan a zumhnak te kha Pathian nih a dinfelnak ah a cohlan piak. Pathian hmai ah dinfel na duh ve maw? Miding si na duh maw? Miding si na duh ahcun Bawipa nih bia an kamhmi te kha na nunnak dihlak bak in la law cu na cohlan caan bak ahcun Bawipa nih miding ti an tinak kha i rinh law, i nunpi law, i lawmhpi law cucu khamhnak cu si ko ti hi tuzaan ah caan kan ngeihmi chung te ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhan ko seh. Thangzang le ka te kha ka vun peh ṭhan te lai. Kan i lawm sunglawi tak a si sile kan chairperson sinah kan caan kan vun lanhter lai, amah hruainak in kan caan kan phih lai.